sa silingoivo tu, amo.
Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Se antula vai ola wanti ala radio Samoa le vai ola wuli le wa lu se fulu ma le fa minu te o te ai nei le July se fulu ma le lua fi fila nga fa tala fantu ila mai bo ma la fa funga nga le dia wuli ba tu ngo fie ya ola so ngo fu fa po ilo to so fu ma la ba tu ne yola vi yola na lo fa wo te mai ya lo to so fu ya tanto toi filo I foi ma tanto fisila fa I lumo no ai le tu no le nei vai so fo ma anti le sa wala ba lu e pe ona fa lo nei le nei vai ta wala tu sanga e ona mela le ta ona tanto manga fanga fa foi lele ile pui ngol tanto so fu ma lo ina ina dei te wa fa ina se tasi ya le foto a fia lua tolu vai so le quanta lo na tolu e pe ona fa ngai mo le fa na wa onga mo la mona fa malo tu telinga ya te pe na yelo to ma tanga mai le town na la si uli me foi stimulate ma wan tu le tan to fa te shele to ono Fofogamua ma le programe o le Aoauli nei mo Fofogamua si uli le July fa ele fia na nei o le fa talo fa masani le me foi tu ua pa anga masani le tan to wala leo au ono pa ia le tu e so to vine ele fa pito manu ia tas ele fa pito nga fa foi e se tali to lunga se tasi wa tasi ale tu o lo o tanto tapua I ia ya le lei e la ganto leo te ba mo te da ma tu pa anga sani le tanto wala leo e ma futo mai lava ele te house ia tu neva le fia fi foi il mai ai leo le tu ani si uso ya ole au fainga wenga foi ele tanto wala leo ya e pe ona tolu mai na le tu ai le fia fi ma le foi fia fi pa taile ba te mai le ba lo si le do o lo fi tai tunga wala se linga manuia tono nei antro ele ngante New Zealand Australia America mai tu umolalang so se tu o no pia yai ma tu ai tu molele le mano le tu fa malo for your favor malo le tawa ta ya wa mai o lua wa mai o tu le vai ngola wo sole ma na yo le sulu aviolena le tau fa a pili so le ma o le ma fa ona te mingo ilo le me paolo e langona le malulu ona po lima tikeri le malulu e pe ona mo wina le po le po ana nei e le kele a je pico tanto wai au kilani fa tikeri le malulu le po ana nei e pe ona mai to wina foi le tele o tu sanga ma fa pe vela le ya ile vai tau le to malulu e mo tino la o le makwa nga yo ma fa kio ka ko le malulu po e o le mea le fa nga tau le nei yasu a vi fa fo le parangeki a vi fa fo ia fo fa tau te wai e ma ve tau tanga me ma le ma usina la e wa talo fo ile lima le via nane e wa manga wa matana tau nga ngai fo ia le fitu le te malo ya o nga ko le nga fo ile e tau o le sa mo le malo lu ya le malo si o le fo ile fa na wa tau si o le da wa na tu na i tau walo ya maria tanto fana fo ia onga o le ia sunga fua a wane i o tanto fa longo tinga ia e wa o le mena va viona tanto mama ya tano si o le sa e a we to afida bo lo of doi o ile ta longa le manu sa mo ma le o scotilani e le pole Australia mo le antu le fa malo mo le fa utai i le o fionga po le sunga po la telinga fo ile fa malo lo wat e ile malo lu ya fa tai mo lo sa la ngona wina ia tom finga lo mata ma fa na asi o tanto tro talo mo na le manu sa mo le na fa le blai o le o Eden Park ile fia fi Australian na se ma vai today mai to wina ia le to telo le manu le tro sa fa pe le ona awi atu ya fi lo i fo inicio le manu le tanto tro I fa fo ane o le malai ya ai talo sia ya o le da sa fa ina ia la mai mo ma la silsila ya ona o le talonga mo le tato manu Samoa o le talonga lona tonu le da ya ale au malo si lea a sikotilani e pe ona sa fa tonu ina le vai aso na sei ma vai today
Ja, if you feel I le neva ngola wo sitting on that tattoo talano antulea. Ile pulenga fo ile tattoo manu Samoa ya pe o mai ile tattoo au foi. Ile mai ai yola na talonga momua wa matua isile talonga momua. Ja, o le talonga fa malo le na taste ile tattoo au po fa pe I mai le malo si ile tattoo au le ile sound yantu. Ile tamu sanga wo fa ngoi no le Pacific Nations Cup. Talong mo mua tanto le solus futolo le basiro fo le basiro au kuso vitong yai male ang malo si tonga I le malai o te fiva park I tonga ya ona talima yelo le ban Samoa tanto filo le lo I ranga I lana talong fa to le male ang malo si fiti I le sono o le masina o se tema lua feloni Patu le tsai le puna manuia una o le tua si et so fa timo malilingi va u manuia mo na yuso lo fe ngai male tua o le tsalo le male o le ngai le lo suafa o bomu de rap ka fa inga popo ku ringa mang u fongo de ngu o pakinga a ko nga la fo peso lo loku ke pai kai se ko sul va ko ka ku le ai o se fo e pe le ma ai o ma ka o ko ma fa ya ku fa ma lo si o me o mangai lo ai le ko mong sale o so fa se ai ma ta pua e o le tsalo wa manuia so tata uma fa e pelele lo sulle tappo in ma o allo fai fatam a eta we manuia su ele fa amalama si Fofogamua ma dai male on Rolani ma le sunga ya Shiloh stau lausi le dai vai ngole Aoauli e pole pese wa fai ngoina su ele fa malama e ma e to tipa taulai e le tapo inga si o tudo le dai vai ngole Aoauli fi ngole wa mo le tanto bodo ya e fantasi mai ai ma tanto fa so fo I ma le sunga le tek malanga o le tanto au le manu Samoa ya e pe o le le dai vai tau le tu sanga ya mai I tonga I le riva ngola Aoauli fi nganga fa telefon to le sunga su ma lo le malanga manuia ya ma lo fo I le sopo e I lava on ai tight le tanto schedule ya mai to to lo o mo pele ma lo si le sunga ya mi se fu le pulenga le tanto wa ma lo so fu manuia ma la ngema
Fatalo fatua se madu lo fionga ile ponga pokalame le temio le fa sa songa fo ela tunu ya male matalia fe amunga wenga le va yaso ya malo so fo mal la ke ma fatalo fatu ya ile mai momal fa fonga sa mo tulang fa lupe ya le ngate tonu autero ya fa pe fo isi tato tunu pele la fa nuwa male ele lo mo mai fa sa lang ya pe ona tu na sa atu mai tonga nei ia e no kolofa e pena e fo ile o mai al tanto pulenga ya sia mai ya wa fa mo nga e o sila sanga al tanto au tele man Samoa Malo wau taia sua e tātou tele ianga i antu lea i le tūlanga e peo le i isi la sanga ma tāpetanga fo le tātou manu Samoa. O a mai le tātou au e i nisi na wha manu alia e i ni tūlanga wha le tonu i le mai ai leo le tātou talong mō mō maskotilani i le wha ingola viasu. ia o le tulanga na pe na yai se manu te loe i le tona yai o le nava yaso na se mai atu ia e failele fata wa e fai mafonga ta moli o le fionga i le fionga ta iulu le fionga i le maru tu spisi ia tainane fo ia le pa ia le tātou pulenga ia mai se o le komiti whaafo e lakpi Samoa i tulanga whaarupe i le telefono plestene ia ma lakpi Samoa ia e mole 12 tele le tapo inga la tunu ia pe na moni mowina il malai Eden Park ia fa pe fo i ma le tau whainga na ia ile nava yaso ile o atu pa ia malo Samoa ia asia tu fo il tanto au no pia ia o kilani New Zealand ia ai ole tulanga pe na ile tau ungal talonga ia o te lole o lo si la fia fo il malo la tunu ia le tau whainga al tanto ia ilana no talonga le tau sanga lo afe lu suma lima ia taru mai ia se tema o le tau sanga se mvai atu ia ile tau whainga le whaia onga fo al tanto ia e mai se ia no i tembe nei o toi ta alo il tanto mon Samoa ia fa pa ia toi fo i lau tapo inga Samoa la se me o ia le tau whainga alo whanau ia o aso fa pe nei mo mi ai le suluatu na ia tama whanau ia lupe whaale le foi ia ile uta ma le tofa lo loto ia Samoa yon tulanga whaalupe ia i taimi e whaale tonu ai ia ma lape fo se tau ma whainga ia ai e peo na whailo fo il whaia onga ma le kapteni i le fionga ia takaloa Theodoa ia ma le fionga le whaia onga ia le maru ia o le waa mata le whaavai ia o le au faul nei o le malanga Aoauli po la langi lu olu fitu o le te patau lai le na Tau whale tonu mai le tātou so ta inga male whionga i a su a hese dira mi ala te maranga leo le tātou au le manu Samoa na mai ala ta longa i le pōle asfareile e o le bawai leo si na koma ma whata apele au le manu Samoa le astonai. Ia ona toi sa uni en tuai lea o le temine i o lo o malanga antu i le sunga i a sua. Ia ma le pūlenga o le tātou manu Samoa i le anturu o tonga. E wha mautu wai le tūlanga i peo le iaile siakina leo malai e langa tai leo no fuanga e wha mautu iaile au le manu Samoa i lana ta longa whaitau lia ia male au malosi ele i kalitahi mai tonga i le solus fulma le tolo le masina o au kusol nei tau sanga se i whau au le sauranga lau sungusu. ia o le aso lusu mal tolu e tatu talonga il masina fou ia le ala wa matu i tono no kolofa nei ma le fionga ta iulu e whapea ia stasio pulenga ia o le tatu trainer ia va ai fo ia vaenga o le whapea ona api il tatu man Samoa i le masina fou o le aso spumal valu e toi tonu umai il tatu au tono tonga nei ia ma ta alo i loma tonga i laso lusu mal tolu to tono no kolofa nei a mai alta alonga na ia on te tali o tole ni usila ia ma ta alo i mafiti laso ono se tema ia sila fia foi lalva vaenga o le PNC po le Pacific Nations Cup le tausanga nei e tolu au le pulu i le tulangi nei o tātou fiti me tonga ia ai o le isi pulu ia o Amerika Kanata ma ia pani a mai alo lalta alonga ma fiti a tātou ia ta alo foi fiti me tonga ia la so no lalta ta alonga ma fiti rotorua ia o se tema ia ona anga i umaleo au i Amerika e o ina la fa yesu nga sempini
ia mai alu tulanga masani fo ile leo au lua pito lunga puru taitasi ia nga isa ola semi final e fai lai Denver ia o finals e fai I Utah I Salt Lake City patulanga ngal na la wivio le ipol Pacific al masina fo ia fa mai ai le fai unga o se tema ai ole amatanga o le masina o kuso ia leo la amata le pitanga al tanto au te tonu au kilani New Zealand to nga ia tu iai ia sira fia fo I wale on fai to e fa nga ina tato pia paki Samoa ia o le mafo anga leo le vato tatu talonga fai New Zealand le fai talonga mafiti rotorua ia mai o la so valula o le masina o kuso ia amata le pitanga al tato mon Samoa ia mo se fulu aso ia mai ia ona malanga mai le tonga I la so fulu mal valu ia wanta alonga fai taulia I la so lus fulu mal tolu ia tali watu malolo mo vai aso tasi yon talu le mafiti la so ono se tema ia ole au ivile na o le tato fa mo le tausanga nei ile tuana ia o le talonga maskoti lani e pe ona fa ilo atu temi o sola talonga la vai maskoti lani na veo se lua talonga tato ia ma fai o se au ivi a mata ile le platform ia o le filfilinga fa ona ta iu ia wala ia tulipo la langi lu olo fitu O le sili le na silingi e fo inisi o le au whaasala lau I le pōle Australia sua I le sunga I le li whia aonga po le whianga ia le malu tu spisi. O le sili fo I le na sili le to tele I le ipo le langi le tausanga I lua whilo tonu. O lava le teimi le tu whaatasi ai le tātou au a o le a ia se vaenga o lo o tau fia ai. Ia le vave le ona tu whaatasi o le tātou au fo I le ina ia lava le teimi e te pena I le manu sa mo moana talo. o le tali vave atu a se umanu e pe ona fa ilo fo whianga ta iu e le lava ia ai ona e pau lava o le ala ua uia le tato manu sa mo ia e tausa I le nita alonga lena misi a tol fa ingal tausanga le nte ai le tulanga o le tua le fatu atu e ta alo le autaru mai se te mai le PNC o le tausanga o le tuana ia mai e foi la wala e tauna fatino e uia ina ia vave ona mo isi fo le tulanga ia mai mo mia nga lu fantasi ma se tanto tunu you know e lava le tulanga e mo mia le tu lalo le tunu ia a matalo ona o le tulanga fo le ua ma mafala fonga ma tulanga fa pena ia ele e fe lolo le afia o imato ai pitu siro na afia tamata alo ai mese ne lato ainga ia mai valvolusia ala au fina ngalo pa io la tunu ia si tau tuana ia le tulanga e peona ia mai te talo atu fatala ula atu tatu ngalu e fatasi mo mi la lango lango upula vala tunu e le silita i tapo ai fai va fo e tapo ia le tau mate ia e malmanuia ia ai fa muta tre mes fantalanga se o malu le yasu ia ole nganga lava o atu le nei time o le nganga le faafetai le tapo inga maua sa mo yun tulanga falupe e ui le tulanga na ile tonu unga le talonga ia lewa ia se la sanga ia e fai ma vaenga e fua ia ile tamu fainga faya onga ia le malu ia mal pulenga o lo ia le temine ia mese captain ia ai molanga iluma ia te lo la tatu flong na ilava ia fuanga le tatu au ia ma ai mese tatu ia te roa ia wa pe le wa maton fa mo tu atu tatu au New Zealand e ni fofanga le masina fo au kuso ia ai manu tele ia fofanga le ia so ia mese fo ila fionga tu la mai foi ia ai a pe ona fa ilo atu ola ni la pe tanto au ia e malu ave fale le fonga le malu tanto tu ia ai fa fatasi le tanto va fa tele ia wale manuia le tanto atunu e ala ile la manu Samoa ia ole au le atunu ia ai manuia le yaso o dia fofanga uma ia tanto tefta pa ilungo le este mo mai nuko lofa nei ia lofa atu fa on ta iulu ia mal tanto pulenga faftai ia maruia le faiva I la singa fo I pe onanga ia tuai tono le turo tonga la sunga le tai malanga la sunga sua ia mi se foi le sunga le li fa ngaulo le tatu au ia ma le tatu pulenga fo ia maruia le toi tali mai I New Zealand sa so mo e fa so foi ia mo le ding vai ngole Aoauli ia so foi ma ia manuia le sunga ia su a heset Jeremia o le tai malanga po le manager le tatu au le banu Samoa e pe o le mawai le tatu so ta inga
o le langona ia i le po le aso Fawele. O se langona whanga e tia. Ona, o le futantu ta alo leo le tantu au le manu Samoa. Ia, o nei te sila fia mo tantu i loa malawa. E le taito so le paketi. Ale o le pelekia New Zealand o Skotilani lena mai ale Six Nations a nga i mai le lantu malanga tamilo. E le taito so. I se paketi le tantu manu Samoa. Ia o tantu mea o le kele wakako me fai. E tantu fia le tana fui le e tangia i lima. O na whaatau nuu le ma whaatumu, pe whauma, e le mea ta o le loto nuu o le tangata Samoa. O le mea nā le tātou te mawhia i le teleo mea. Ia po a fo ini futia, na tūla i mai na ua mai, ala ta alonga wa o le fuina iei nei mea la i tiana o ta whaalonga o tu iei mata whaitau o tu iei soli. Ia, ma lo le whai o le whaiva ia tau tau o lo whaira ngā kula. Na o le oso i o le mutu vale o lo ua lofa ia te o e le whaia talai. Ua kau ngingia koi maisi tūlanga i lea a fia i tutonu o meni o ta'alonga. O le mele o le ta'alonga po o ni ta'alonga po o ta'alonga fo. E le eise mea ngingia koi fua mangisi a whainga i tutonu o meni o ta'alonga. O ta'alonga e o mai whaatasi umai lava takanta uma. O na teula ia leo lau tūlanga whaalupe o a uma o kūlanga i fafu. Ai whaatino le ngā ioi. Whaatino. Ia le tūlanga i pio nanga i atu iai. Ia ua ka kei fo ia le iso le pōle a skonga. Ia ua sen merga kara mefa mai tol. Le fo kau ka ua mai o ruari marsunga i antawa. Ia ko whea kālo whai. Kālo whai le songa ma le mai a. Ua le kala ngoa le kālonga ua kala ngoa fuoili. I isi kūranga i le ka kaunga ka kowo i. Ia o le mea lea. Samoa. Se ka kowo i se me mua se ka ko mea. Ma tanto o le meo ke aka o le vala o le mea nga sa waile kala ma le mea nga la inga whaile le ofu fuile o le makua se i singi sot o le mea lea ai te le fia se tala sa ue fisiri mai sa ue fisiri wha lei mai o na avantuele o le tala o na wha mauni ai leo lau mea ngai kaumwhai. Ia e pangale. Si ua vave kere a ioso ka kore vai kimringi. Ai le ise wha mauni ngau ngā mea. Ui lea, ia, e whale ai le whale o le tua mea uma. Ia, e sa ili ai lano ka ko malo. Ai aua le koe whai. Ia, whai kasi whai rua walafa. E whai kolu lo whai wha. Ia on ka ko wono la ia le ia lau mea no tu la fo. Ale ngai fui le ka ko mafukanga le manga ia ka ko mafukanga ngi vai ka na taua saile tai papa ule tua masanga ole alava ole ngatai fale etaele lava ile taifana tautai ai lava sauma e afe Aoauli ngatai fale etaele lavaile taifana tautai ai lava sauma e afe
Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O le wha toa uma o tātou tui pui pui ar COVID te tau ona whai. O se awala I tau sia lelei ai tātou, o tātou tua a mātutua, ma e pele I ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma I awala ese. O nisi tangata e siri atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga manunga atu. E le ai se tutongi, mai ma whai ona whai pea uma le ono masina talo ona whai lo tui pui pui lata mai ar COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhasota I lau fo mai po le whale talavai, pete tanga I le bookmyvaccine.nz. Sunga, o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Se inga uka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta avale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Oceania Career Academy, Sauni! Hei! Wako hoa, kaule kaua! He whai ama whai! Hoa te lumaga I maguia! A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tauina ai oe I mtata e sese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, ma le soifua maloloina. O le nei awa noa e anga wa ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valu fitu tasi. O varselau ono lua lua valu fitu tasi. Tau mo le asu. Alofa whaatamā I se atalii. A fatherly love to a son. Mua tupu lona mata upu e lua, o le foi upu e lua, ma le foi upu e tolu. O le a o walu I le ala o le lalo langi uma. Ia e whaamalosi, ma ia e whaatamatane. Ia e tausia fo I sauninga le alii lou atua. Ina ia e savali I ona ala. Ia tausi ana sauninga, ma ana polo inga, o ana whaamasinonga, ma ana tū la fono, e pei ona tūsia I le tū la fono a mose. A lofa whaatamā I se atalii. A fatherly love to a son. Ina ua langona e tā vita, ua lata ina uma lana manava.
na vave ona ia whaatonuina sa toka le whaitaulanga. Mana tano le perofeta. Ina ia vave whaau loa lo nā tali i o Solomona. E a vea matupu. Ua a ami mai e tā vita lo nā tali i o Solomona. Ma whaata oto atu loa. Lana tu ua lalo. Ma ana upu tau mā vai. A o maua lo na ola. Ua whaata oto atu ana whautuanga. Ma ana tima inga. A o maua lona malosi. Whai mai tā vita i lona atari i o Solomona lea ftoa umao na wha uina e whai matupu o Israelu. Solomona ia e wha malosi lea tua. Ia e wha tamatane i lau nofo inga. Ia e tausia sauninga lea lii lou atua. Tausi whaamasinonga, tausi tūla fono, tausi polo inga lea tua e peo na whaata oto mai, e le toia ina o mose. Ua ta oto atu le whautuanga whaata maalofa, a o maua le ola. Ua mo moli atu upu tau maa vae le ta maalofa, a o maua lona maalosi. O se tua lalo a se tamalofa, i se atali i ftoa papale mai i le nofo ali. Ua o atu tā vita, ua o atu, ua whaatonu atu, ua whaasino atu i a Solomona. Lona taritonunga, ma lona whaatuatuanga, na o lea tua e le leiai. Ua whaatonu atu i le fina ngalo le atua i lona vai teimi a o avea matupu. Ua o atu i le alofa tu noa o le atua i lona vai teimi na maua ai popua ngā. Ua whaasino atu i a ao alofa o le atua i teimi na sio mia ia e ona fili. Whai mai lava le maua tā vita ia Solomona. Solomona, na o lea tua e le lei ai se nofo inga. E amata ane le nofo inga Solomona. Ua lava tā oso, lona ma faufau, ma lona anganga, i upu tau ma vae mai lona tama. I upu na whaamatala mai e lona tama. I upu na tua lalo mai ai tā vita. Ma upu na whaasino mai e tā vita, o ala e manuia ai le malo, manuia ai le nuu, manuia ai le tāpua inga, manuia le vano nofo Israelu, ma lo la tau atua. So se tamalofa, e a oao, e a oai, e whaasino, e whaatonu i lo nātari, ala o le atua. So se tamalofa, e a oao, e whaatonu, e a oangi, e whaasino i lana whanau. Ala o le atua. So se tamalofa, e whaava noa sona teimi kāua, e no nofo ai lalo, malona atali, malona afafine, malana whanau, ma momoli atu iai, le tua lalo, wha le atua. Ao fia ngai foi, tātou matu uanga nei whanau i le nei vaitau. Samoa, ai ape a se isa ili ia se teimi tāua. Tātou teno nofo ai lalo, manai o tātou wātalii, manai o tātou wāwhawhine, manai a tātou whanau, ai mo moli la tātou tua lalo, mo moli la tātou whautuanga, au maualo marosi. Mo moli lau tua lalo, au maualo wola. Le hale au ngā, ai uma whaafua se ilo wola ana nei, ele ai sau tua lalo, ele ai sau whautua, ele ai sau ao, ele ai sau ai, ele ai sau whaasino o lau whanau, i le fina ngalo o le atua.
Samoa. Ai a, pe a se I whaava noa ia, le nei aso. Se I tātou no nofo ai I lano, ma nei a tātou whanau, manu ua mapu mai a o onga I tuuanga. Ave I ai le tua lalo. Ave I ai le a o onga. Ave I ai le a o inga. Ave I ai le whaasino ala. O le fina ngalo mamana o le atua. Tātou ti tāro. Le atua sili sili e se. O le ou le malosi umalava. O le tamaa e au pito I sili o nā alofa ia I mātou o lana whanau. Ua ala usu foi o tangata I whiau mga luenga o le nei aso. Le atua, whamanuia mai I alii matama itai, o le ofisa I le leiti o ma le televise whaasalalau. Whamanuia I tamā matina mātutua. Whiangai foi nei whanau matu uanga o le nei foi kuata whaalea o aonga. Foai le malosi I le tino o le mawhauwhau. Siri siri lava I la le anganga. Le atuai. A oa o maia ia I mātou. Le tua lalo a tā vita I lona atali o Solomon. A o maua le malosi. A o maua le ola. Ia saili ni o mātou teimi tāua. E ave mō naia mātou whānau. Se ia vatu I ai. A mātou tua lalo o alofa anga mō le pō. Tātou ia malau fio I le nei aso e tonu malelei ai mea uma. Lou lava suafa I Yesu lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua I nei. Amen. In this update, inflation's within the Reserve Bank's target range, but it probably doesn't feel comfortable for many households. Annual inflation has reached 2.7%. That's up from 2.53 months ago. Falling oil prices and family boost subsidies help drive down prices. But the Herald's Liam Dan says at the same time, butter was up more than 46%, steak more than 22%, and beef mince almost 16% higher. Food prices are a big chunk of inflation for those people who are poorer because food bill is a bigger part of their total. Principals say consultation is the key to developing a high school qualification New Zealand can be proud of. Chris Luxon says NCEA could face big changes after a report's indicated problems with the qualification's credibility in its current form. Secondary Principals Association President Louise Arnaru says work's needed to ensure all students are prepared for the future. We want to ensure that it's a robust qualification and that it also caters to our current learners that aren't being served well, our Māori and Pacific learners. Noel Leeming says it's baffled by the criminal charges it's facing over its price promise promotion. It says it will vigorously defend itself. Here's business reporter Michael Sergel. The Commerce Commission is launching the legal action, claiming the commitment to match competitors' prices had limitations and conditions which made price matches difficult to obtain. But Noel Leeming says hundreds of thousands of Kiwis have saved money with the promise. It says it's concerned with the time and money the Commission has been spending on the matter, while overlooking the harm being done by overseas retailers that operate outside the rules. Fears Queenstown isn't coping with rapid tourism and population growth. International arrivals 28% higher than in 2019, and the population's been doubling every 17 years in the last 4 decades. Queenstown Lakes Community Housing Trust Julie Scott says there's some community resentment around infrastructure issues. It's simply that we don't have the underlying infrastructure. There's pressure points on the road and wastewater, etc., to enable that tourism and the population growth. In sport, the comparisons have started between gun golfers Scotty Scheffler and Tiger Woods. Scheffler has secured victory at the Open at Royal Portrush with an overall score of 17 under par. He took 1,197 days between his first and fourth Grand Slam titles, exactly the same number as Woods. Scheffler is sceptical on drawing any links between them. I still think they're a bit silly. You know, Tiger won, 15 majors? It's my fourth. I think Tiger stands alone in the game of golf.
And the Chiefs have confirmed speculation assistant Jono Gibbs will take charge of the Super Rugby franchise from Munster-bound Clayton McMillan. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Malo soifua, o se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. Whanono ai, whano lelo toi, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whano. Whanono ai, whano lelo toi, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whano. Musa, you love
Samoa la o atu no upelele anganga. Sai au mai lo fa atu atuanga. Lau pati e alo fa moni lava na si iti ama walunga lo tulanga. Ua numera tasi o he Samoa. I le Pasifika atoa. O aina si iti aina lo ingoa. Le HRPB toi sauloa. O aina aulele ai au taulanga. HRPB. O aina so o ai au awala. HRPB. O aina so o ai le vai male pawa. HRPB. O aina tauno fie ai le soi fuanga. HRPB. O aina faya salinga lunga awala lau papa. HRPB. Le universite o aina au maya. HRPB. O aina faya le tele o falea onga. HRPB. Saunila ia sau e te palo taile. HRPB. Oh my, ilau vai nga fa upu fai. Ai fia sa alo so palo tamale poto. Sau e palo tamai. Ua e masani ia matauanga. Ai faile fia ile tautala. Ele matele ini fola folanga. Ai o ngaluenga e moli maulava. Sila ilo malaiva alele. O pia ia ufale te tele. Feifo I o se taulanga vai tele. Tuana I matoilu malai sa alo tele. O aina suia leitu awala. HRPB. Watofu ta avale ai le tele o tangata. HRPB. Wafata amale alu ile maumanga. HRPB. Wasefeo wai wa ele toila. HRPB. Oina au maya TV ma telefoni. HRPB. Fai ngofie ai na feso otai. HRPB. Male keipo e sawila lo ole sami. HRPB. E afe mafe merele na fai ele. HRPB. Oh my, ilau vai nga fa upu fai. Ai fia sa alo so palo tamale koto. Sau e palo tamai. Baaya manuia I upolu masavai. Ona au ngaluenga fa avai taimi. Mautu fale mautu ta avale. O aina faia se I e fesiliane. Se I ole kota masani ona fai. Sele ai nga ua manuia ai. Fesili foko ole taimi o ai. Le HRPB se I tali mai. Malanga I tatuila male toe fo I mai. HRPB. O aina au maya va anai te malangai. HRPB. Malanga I leva o upolu masala fai. HRPB. O va umalava nasa au mai ele. HRPB. Le pusa apa ua faala I titi. HRPB.
te toi au mai sova alele. Ua tangata tele pasese. Matoe fausia se isi wa futele. Tele manuia ole a sele sele. Suila e pa ua fa amalo. Lau tau tua sa ili malo. Suita ita ima fai pule uma. Wai a te auto le fa au uma. O ai le pati e tau talama minoi. HRBB. O te tau tino atu e te leto e oi. HRBB. Fa a fai Samoa ilona sa ola tonga. HRBB. O mai umaloa e palota ile. HRBB. O ai e sa vali e na fola folanga. HRBB. E fai tino o ala totala. HRBB. O mea na te faia e lava tapena. HRBB. Fa atua tua fa atasi manga luenga. HRBB. Oh my, le kola le a ua tufa mai. Te HRBB e sa vali lava ia na fola folanga na fai. Oh my, i lau vai ma fa uku fai. Ai fia sa o loto palo tama le poto. Sa e palo tamai. Oh my, e palo tamai. Oh my, e palo tamai. Se vong malina o sinapi longo vi il rivango la Aoauli. Ja, maar wie vinga le fafala tui po le pati le HRPP po le vai fai pui ya tau tranta. Ja, mo ila tui na fai na tala voi fa me ya ba. O le fua kwa nga ku le o le pesi. Kiri ka nga yo se malai se pesi. Ele ngata la vi vinga le HRPP. O le fuina e fa funga mai. Vivi ngā le pāti a le Samoa ua poto po le Samoa Uniting Party. Mai le vepese le puni a la va. Ea aina tomu antu le tātou whaafiafianga rau mai a telefon. Mantala i tālonga i le neia uli le ngana Peritania. E vivi ngā ole whaatua i le atua Samoa ua tasi. Ea peo le Saunia le sunga ia si JUL. Ea po le sunga ia Mr. T. E le ole tala le fia whaalawa i te le atu foili. O le vai teimbele nei lalo tu la fono. O le whainga pālota Samoa. Se la walu ba le atoa. I le me ta o le wha la wilo. E anai te mai mo antu ma e sila ma e wha fonga. O lai le mo tele i sala whai vaenga wha upwhai te tele i e lua. O le HRPP ma le fast. O se teimi o nanga i tu fo i le iei. O le vaenga wha upwhai i le SUP po le Samoa ua poto. Ai o tanto ele ia luar ka Yesu era ngia pa ufalhawa ioi e te alwa o ie tanga lue ma e whainga ruenga ma tutongi an tanto pili i so soani na i tanto ainga i Samoa ai tu pea ia suia whai pule wha o li bewaenga wha whai ia whai o nai lava lau wha soa se ave uma iai ai reo se mea fui o le a kako vevesi iai ioi ma le tautua le nei il programme o la Aoauli ma Fofogamua o le me tauna e silafia e le whaapito manu ia tasi o le anua ko o ma ka ko o ma ia ona whai eile o ia o lau whai ngā whiriwhiringa pe te anga i CC4 pe te anga i sasa e ki alu i lo ngā sau i la lo e le o le mea na e whai eile whiriwhiringa na tangata ai whai whai la whiriwhiringa na tangata kanga ka laua umanga le skana au ka ko ia ngā le afol le skana le mere ia ka ko on sa ioi e le isa ka ko me mawhai a whai o le tūla whono lai whai mai ala tu sa moe wha umai ia lau le stala ma tātou le stala ia o lai larga ko mea na mwhai warka wai ma wha mori mori ia wai le ngā whui ingi ma o le whui ingai mo meo iri e i mangai a ngonge mangai pefu e i le ponga le ole mea ka ko he fai ama ka alo ile kingo ele ka alo le polo au ka alo le polo oi o ele o sa polo ele o sa polo o le polo e fai ka alo ngol porki ile au no fantas o malo o le palo tati ai mai la to fa fa ele au si to fa sa o le palo ta fa to aso so mai be ato le fai se palo ta sa ma se fu vai ni mai fa to sinai
na pata inga lona lua mo mātua o pepe fau. I le taimi nei, o lo whaatupula iai le talivivini i Aotearoa New Zealand. E silon pipisi mai mawhai on lamati ai pepe fau whaatu awhana nau mai. Ai mai se lama i le ono vai aso mua o le tu ese ina ma le tina au la ititi tele mo le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver o le whai o le tui pui o lau pepe mai le whooping cough le taimi te tau o le awala sili le nae pui ai mai le pisia infection ma whaititi ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whaia pe a ono vai aso le matua o le pepe fau o na tue whaia le tolu masina ma le 5 masina. Ia wha so o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui. A whai o misia le tui mua lau pepe po tui uma a wal popole ai tala noa lau fo mai. Tātou pui a tātou oloa po taonga sile o le tāua. Tau tua nā le tui pui immunize. Tala noa lau fo mai wha tua ina i se taimi vave.
Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Talofa Samoa, waule nei o kasu fitialu, awale suia lingila waule kio. Aeva eva mai ina se furu lima iwa kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Mai le tatou por kalame o le aretole ola o te whawhiloa ia te oe mawhai o na whesotai mai fo i le nei aso. Whapitoa fo i le whaatalofa atu i tatou na nofuanga fo i le to ese i tawha i o i tanu malala ia whapena fo i le to ese ia po le nofuanga o lo no nofua i tatou so matua whawhine i vai ata i sawa i ngai mauatala ia o lo o whafonga mamai moa mai tatou por kalame nei o le areto le ola yaso taitasi malo lava le ona sai. O le mata upu le nei yaso e mawhai fo ina whatau mo oe. O le kolose lua o le mawhai upu se fulfa e whapea. Ua na solo i esea le tusi lima na salai i tātou. I tūla fono sa te e mai i ate i tātou. Ma le unga le whai upu mai. Ua na wha mawina ia soli tūla fono malava i whao o le sa tauro. Powerful le phrase lea, foi tau lea. A le upu o whautuina whapea mo oe, e mawhai e Yesu, ona solo i sea i au whaamaunga leanga i le tuana o au records fo ia leanga, e mawhai e Yesu o ngā ave e sea. O le foi tau e whatatau i le vao le tūla fono, malo tatu tau mawhai, me whelo le human efforts, o le kako kau mawhai ina ia ola ma muli i le tūla fono. Pita i o le unga o le aso, e le aise si atotoa e feio le tangata o na mafua mai o le tangata ngasala. Always lava e feio lava i le unga le aso. So taluaila o le atu langa pangatia tātou fai mai la tala, ua ala ngata tau ai o na oti tātou i le whaamaunga o le tusi lima tuai. E whakakaula i records o kākou pe a fua i le tūla fongo e umai fonga e anga sala i tātou uma. But good news ngai mo oi. Ai ona o Yesu na maliu i le sa tauro. Whai mai, na ia tutu i ai o tātou records tuai, o tātou tuua inga leanga, o tātou vai vainga ma soli tūla fono, na tutu i whai mai. Po le ale tele o soli tūla fongo, ma anga sala, ma mea matanga o le tuana. Ua whaamau ngai, you know, o le taimi e te talia i nai, le alofa tū no le tua, ma e whaatua tua i le nganuenga mai a Yesu, na whaia i lunga sa tauro, me sini ngai mka o kia kupu i toe. O le taimi fo i le ngai, o ko meki ai, o na solo i esea e le tua, whaamau maunga tuai, na tātou salai, mai le tūla fongo. O le upu whapel te whasa moa, o le solo i esea. E ufa pertania, tele na whao ngai lo minga wha pertania, translation wha pertania, o le cancel. Le winga cancel winga ua whaalea o ngā ina nei molianga. Longa winga ua e mama wha solo ako, ua le ai se molianga e wha maungia. A tau me tele taimi e ke ua e whaia ni molianga pe foi o oe, o lo i ta whai ngaka, o oe o lo i vai ata. Ua e nofo ia pe wa mangalo foi ai olo ia ia le me o fa fatu ulu ia ki oi ua mau ngei ia fa mau maunga o au records leanga i te tonu fa mau maunga le malo a whainga fasio tangata ke mangalo mai ele mwhaianga koe ave se au records nga e maua ia ke raku ki fiaru sia kumu ai mau e fonga le ai ele kaunga maua so visa
olang i records leanga le nga ngoi ia le nga fasio kangaka ia le sa mo kolo si tulo ia le sa ia o le sa fa o lima o le sa ia kele records el mela po le alo ako ko we mangalo me fal pui ai ke la kulu se mea e ko punga mai au records ko ainga ke le me kupia oi ke fa ko be pu ko pa mai alo ma fo fa u lunga ko pa ila awa fo ele ma fai o nga solo ia ia records ia au leanga mata nga ele ai se ko fia ke pa ia but good news lengei mo oi i luma fofonga le tua i le taimi nga e fa mawalalo ai ia wanga sala ma italia le fa mangalonga Yesu i lo wolanga fa tua i le ngaluenga mai anga ia fai le sa tauro mo oi ke loa e automatic ona mama akoa your records me mo ia o you are so innocent o le innocent winga wale ai se mea e palapalai lo wolanga le ai ni maka leanga ele anga i oe o le tangata mama o le tangata fopea o le pepe ele ai ni records leanga o iai ua koe a mata oe male ri faola o Yesu le tua fa fitai ona ua e fa mama ia te matou fa manuia lo tunu ona o Yesu amen.
Sufumali na le hallelujah worship team le divine o le Aoauli Yesu sili o e lingo le pese o to ma to ile tato polo kala mena o le ari to le ola e mo le amjanga le fo ia va Yesu fo tato o le mo le tole gang fa tail sunga fe au ya pastor la fa le copa o le Assembly of God I lano il mo tele sala fa mo le fa wina o le tato polo kala me le dava Yesu si o le me foi le divine o le Aoauli. O le taimi o le radio Samoa le utoes fulima biduta untale o le Julai lua untale lua le whaafunga le tātou telefou e pe on tupena mai ai e le vahenga fo telefou o ale longa pui li o lo utupa ia ma lo utupa malu ai le ia mudantu li sidi o tātou wha silasilanga tāua fia wha talavantu le vahenga le o le vana mafutu mai sunga ia niko le wea iau whala usi utama fo I le uso ia taiso o lo si ala fala au masto ino tia nai mangele te Steve malanga le mavuto mai nai le mua o le Raiders o le au le Raiders so le na pi kau faka mala le makanga o tamu sanga le to sanga ya mele we so le makuale ko e faka a lo le Raiders le fingolan da ya o le mafu ngana le numero tasi ne le fa tu ngino au is ful mal fitu al tamu sanga la kapiriki ya le tana yona io eva taimolo so mai Nielsen fua va before ya Mikael Futi Palisina ya mala inga kuini sa velio sa mo 685 ma lo le au solo ma lo le nga lui to ele to le panyeli before ya auto mo la vele ma futo mi di va ngola ma lo le foi le favor je uso ya tu veve Benjamin o ki over ko Benjamin Netanyahu se tasi fo yo lo ngalu ma lo simenda ya wa le fe malanga yo lo tanto tro I klang stitch ma no le on sai ma no le au solo ma lo sila le ngato ile so uso ya au mantangi loto tuli ko nga so lava pengi ya nga ya mo le mer turim pusa askuri mira ma ya loto wa markis Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malouto o lua, le mawha naumana I o mātua. O te pala au I le Healthline pe a whaia langona le tino mai, e se tasi o I mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala no e se tausi mai mō fautuanga, tau soi fua malonoina, ma whamatalanga I mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo I le fesoasoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa I lau lawanga ngana, e lea I fo I se tutongi, pala au loa le Healthline, I le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O le vitu au lele ma le vitu ta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele, e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Le wa joins fullo minuto tano le Julai lua o sineo tanto fa lingama fa silsilang foi. Le utoro mai le official Radio Samoa le diva yaso wale longo puyeli o lo tompa ia ma lo o tomba balua wala vai anisio fa moi. O diso tuma o langa mole sila fia lo tompa ia ma lo o tomba balu. Ya ole fa tom wanga ile ding foi yaso e pe o yang. Ya le tato fa linga o le tuxio la van filfili. Ja, toi foi ma le tusi o le songa. Au de ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi ma le lo minga o le vau filfili e ma wai fa penga o Samoa I sisifo tutuila ma madua. O risi o talatu o Samoa o la ngā upu o la matafa i o la matai. E le whinga o whale walawe pe o whai po I ponga ma liu leo siu singo a inga pe sila whainga o Paulo o si I wha aloalo whaalangingo I kālesia ma le tele o la ngangana o wha lolonga. E da fitu se fulu tala le tau na o ofisa o le Radio Samoa I le tolu pa tolu ona Hobel Avenue Marukau e maua tuai sau lo minga.
Morisi whaamtalanga wala maile lua o na lua antasi lima i watolu, lua o na lua antasi lima i watolu I taimi whainga aruenga e a whainga nei tele lei lunga o le afo. Interneti, po of so te inga I lunga o penga te wha ilangi. Anga I sa o lawa e ta ilano le Shop Radio Samoa, shopradio.samoa.co.nz, shopradio.samoa.co.nz. Ia o na whaima yeilea o lau oka ma whapelea o na kuria atu e le tātou au whainga ruenga I le atu no o lo whapelea o na e nopia iai ia wala vai au fuafuanga e pei o na whenga iai whaptai. O leisia tātou whaasilsilanga mo le ainga sa tawhatoa I iwa. Ainga sa tawhatoa I iwa. I le awa male whaaloalo tau ai mātou te whaasilsila atu ai e whapea. O iei le whina ngalo te mā po o suafa o le tātou ainga sa tawhatoa I iwa. O le awha iele whina o inga male tālu noa ngā suli ma wheo I uma o tawhatoa mua nguti a leunua I ali I o iwa. I le aso se fulu le lua o se tema lua whilua lima. E whaia le I le lawa o tawhatoa I iwa I whaasale le anga savai Samoa I le tulai iwa I le tai au. Ma tuk te talawa tuai ma wala ulialo o tau pa ia ma lo o tau mamalu. E su mai ma tala au mai tātou a waifa tasi le aso ua tau poina. A wale wha moi moi o si o tātou ainga. Ia teu ma whaale le alo tātou loto I whale, ma sualau pule ai ia nofo matai, o si o tātou ainga lea sa fuafuina, ma ole a le tau fia lava le whae unga, ole a tasi ailo tātou ainga, I lea aso I lau le awai mai. Ma le whaalo lava lo se nia le rei wha salonga, e sua wha ole a inga sa tawhatoa, e pere iei tawhatoa waita lima, tawhatoa anga sa tawhaleti, tawhatoa Iosefa tafa Kesio, tawhatoa Leifa lima, tawhatoa fua mai tafa Mwaava, mai si suli o le ainga sa tawhatoa, o lo nofo I le ainga, ai morisi whaamtalanga, ea whaamso te yanea tātou numera ia mo tawhatoa fua mai tafa Mwaava po esta tofilau, o le olua tasi o valu lima o iwa lima, olua tasi o valu lima o iwa lima, po le olua tasi o lua iwa lua, ono iwa fitu. Olua tasi o lua iwa lua, ono fitu, whautai, o le tātou whaasisilanga tāua nā mo le ainga sa tawhatoa e le awhia ango iwa I le motele I salawhai. O le isia tātou whaasilsilanga mo alamatama whanau le whio anga o le maafutanga alamatama whanau le whio anga o a maile. Whaantolo wantu I lau whaafunga anga Samoa o le rei whaasilsilanga I whaasintonu lea I le maafutanga alamatama whanau a li paolo fwoi maringawha e manuai le reinu o a maile I ali panta. E whabara tuantu le tātou whamui moe I le astora I nei a solus fuluono Julai I le tulai se fulurua I le Aoauli e whaiale I le Calston Community Hall e tāu sanga tuai malanganga mawalalo le mamanu o le tātou mafutanga e awhiwhia mai tātou te mafuta whatasi I le aso o le awhaiai ma le tātou whontanga e maratua mai sau tai mama e morisi whamtalanga Whaasota iane le olua tasi lua wha lima wha ono lua. Olua tasi lua wha lima wha ono lua. Whaataiolo senia ele mafutanga le da alo matama whanau ia a maile I totonu o New Zealand nei. O le isia tātou whaalinga, o le whaalinga le moala mo tama whanau le whianga o whanga whau.
O toi wala wantu i lau taupa ia malau taupa malu, te nane o so upalo mo so ngafa ma tau te maluai. O le anto e whatano ina le tātou mawhutanga i le stona i le ia so lusfuluono Iulai, i le afol se fulurua i le Aoauli, whaiele i le Valu Awa Street o Tahuhu, o i fwoi se tama whanau o le rinu o e maua mai le reifa silsilanga, a fia mai, mali mai tātou talanoina, i alo wha moe o siu tātou nuu, ia male kale sia i whangawhau, o le isa rā elu lava i e suelo na wha malama, ma vava ai atu i lona nuu po o a mai. O le wala awan tule i lau tau pa ia malau tau malu tātou whilo ia i le aso e morisi wha mtalanga wala wane, ia le olua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua, olua tasi o valuono lua tolu tolu lima lua, wha tailo seinia e le mahutanga, a alo matama whanau le whianga o whangawhau i to tonu o ni usila nei. Ia, ma tātou se e atu ai lola i le tātou wha silsilanga muli leo tonu mai mole a inga sa lua whau. Ma tau te wha tolo wantu leo wha whungaanga Samoa e wha sin tonu le rei wha silsilanga i le mahutanga le a inga sa lua whau i le pitunu o tā fito i mangiangi. O le a le whaatonu wina la tātou mahutanga i le whai unga o le reiva yaso aso tona i aso lusu mo leono Iulai ona o whaalawelawe le maanofia. Ai o le antolo toe longo i nātou le seaso e whaatonu i nai le tātou wha moe i le awa ma le wha lo le tele wha taiolo senia e le tei fono ma le laulaua fono a le mahutanga le ainga sa lua whau e ni usila nei. Morisi wha mtalanga ia wha apsota iane le olua tasi o valu o ono tasi fitu valu. Olua tasi o valu o ono tasi fitu valu. Ea le numera nai te wha apsota iei i le tautua male i le mahutanga na a le ainga sa lua whau i totonu o ni usila nei. Ia, o nisi nao tātou whaalinga o leo tonu mai le official radio Samoa le rivaenga le Aoauli. Ia, wālawa ia le rongo puiri i o lo taupa ia, ma lo o tau ma manu mano le on sa, ma lo fo i le tauanta. I say Polo, what's up? O se ki o my brother, kako i on fa de bella, so fa nga meka. La mai lau kama manga ya, tari ale ai masi kumbe i le kama, alufua i kokongu kalu ai le alufa i le kumbe ai o le mafukanga, ba ilo i kokongu vai le alo le sasa a ua ingo mai le nguku o le tawa, musi musu wa kui ai fia ula vale fai mai o yele ai o sipanga. Mea nga hepa wase no wanga lenga, o kako nga vai ko e fasiela ma, e a feme polis lai soli ele mala.
In this update, two very different stories are emerging from today's inflation data. Later Stats NZ figures show annual inflation's reached 2.7%. That's up from 2.5 3 months ago. The Herald's Liam Dan says people will notice inflation continuing to cool as they book a service like hiring a plumber. He says they'll notice inflation much more when paying power bills or buying groceries. All those services costs are sort of coming out largely because the economy's so stuffed. Meanwhile, in the short term, we've had a big spike in global commodity prices. Auckland Council's chief executive is looking into the Mayor's Chief of Staff's property company going into liquidation with a big inland revenue bill. Jazz Singh called in liquidators to Trax Investments Limited last month. It owes more than $500,000. Danica McLean reports. Chief Executive Phil Wilson says he holds responsibility for council staff, and Mayor Wayne Brown asked him to check out the situation. Singh is taking a few days' leave by mutual agreement. Wilson says he's unaware whether the council's consented any developments with links to Singh. A win for Kmart workers, whose union says it secured an industry-leading deal, putting them among our highest-paid retail chain workers. Worker First Union Deputy Secretary Rudd Hughes says they've ratified a 2-year pay deal matching the living wage, rising when it increases next year. The Secondary Principals Association says NCEA needs to be robust and cater for all students. A report's highlighted problems with NCEA's credibility, and the Prime Minister signalled there'll be an announcement this year. Association President Louise Arnaru says the government should listen to principals and families. Changes will need to be really clear and well communicated. And of course, secondary schools will need to be adequately resourced to be able to implement the new qualification effectively. And that's news. In sport, an acknowledgement from one of Scotty Scheffler's contemporaries, the world golf #1 is a class above. The 29-year-old American's clinched his 4th major with a runaway 4-shot win at the Open at Royal Portrush. 5-time major winner Rory McIlroy admits Scheffler is in a league of his own. None of us could hang with Scotty this week. He's an incredible player. You know, he's been dominant this week, but honestly, he's been dominant for the last couple of years. You know, he is the bar that we're all trying to get to. Rookie ANZ Premiership netball coach Donna Wilkins reckons coaching is tougher than being a player. After guiding the mainland tactics into the title decider, the former Silver Ferns shooter says making the right coaching call at the right time is an art form. E whaatalo whātu lau whaafunga le nei tū la o le asunga fua, e le mai as whawaponga le nei o tātou talafo mai lau Radio Samoa. I talo ta mua, e luani maafui e na whaamauina le lulu I tū e latane I Waikato, I le a ai o tō koro ai le wawea o le so, asunga fua luasu matasio Iulai. E tu saima reporti tawala mai le Radio New Zealand po le tio whawa maloa New Zealand, mai le vaenga le Geonet na li poti ai. Pe tuso oni nai minute I le tu lai lua le vavea ana le la, na whaalongo I nai le ulua I maafui, ta ua el tolu tesimal fitu lo na mahalosi, ai le umilava po le tia te isi vo le tu lai lua na toi lulu ai le isi maafui. Pe tusa lea ma le tolu tesimal lua lo na mahalosi. Mai wha maumonga le Geonet I le fuaina ai o luluina ma le mamao I lalo le ele o le maafui, na ta ua ai e 5 kilomita le mamao I lalo le ele, Liana whaalongo I nai le lulu ino I a mafui e. E tu sai ma wha maunga I lunga le interneti se lia ma le fitu se lau tangata na o lato li potia le whaalongo ina o le lulu ai o nei mafui e le vawe awana le la. O li potia mai nele whaatama ia ai e se maalaia po se afi se tasi o fale I le whaatuanga e whamauina e tui to tono le tu malo o rangi TK. O le whaalavlavena li potia le tula I mai le afiafio le aso sa le amatango le nei vai aso. Mai whamauina reporti e whailava sina umi o tau mawhaile vaenga le tine mum whaalavlau whafua sei e tau tine le mu. Ta ua e fitu le lei tu lao tau mawhaia tapele nei afi. Ma wei reporti po le luasu wha minute te ai le tula iwa le pō na wala awa tuwai le au fui mu. E tali atu le whaalavlave mai whaamauina e whonga whale lua le whale na whaatama ia. Ta ua e fitu ta awale tine mu ma le lata le tolu se fulu fui mu na tali atu I le amata upu. Whamauina le vaenga le tine mum whaalavlawe whafua sei na wawe ono o ese tangata nai tutono le whale e le iai se isi na afia o lo malolo ina umatangata o le anu whanga.
to a mapu maanga I ese le vaenga le tine mu I le afo tonu le tulai lima I le vaveao nei. Inisio tala lo faawa upea sa ilinga leo I ni tangata o lo msalo mia na afia I se mata upu o se fe ese inga le ayo Hamilton I le fai ungo le lava yaso. E tu sai ma reporti e le ngata ina sa ilian tangata a o lo tau sa ili foi ni a upenga mata utia. Ta ua na fao ngā I le nei mata upu. Ina wala au ifo le ofiso leo mo se fiso sani le taulanga ina ua vevesi ni kulupu se lua. E to afani tangata na faa munu alia ina I lea vevesi. E au fia I maseli I talavau lua se fulu tau sanga le matua. Ma u reportia mai na maliu lava I le fale mai. Ma wei reporti ma le leiti ofa awa maloa ni usila. E me sa alomia na tatui la tau nei se I tu lou. O lo faa solo nei su enga malu le malo. E tu sai ma lea mata upu. Ai faa lia e niso moli mau na tupu lea faa lavlave a o tumu ai le to atele. I le mai ai o le taalonga I le vao le o peleki. Male au afarani. Fa manino le ofiso leo o le ai pe leo I nei fa itu ma lo fa awau pe tolo a wale mata itu ino o le vaenga ai mai so le sanga le mo tangata lau tele. Mai tala mo mule fa su fitu tau sanga se te mai tai wa maua nei e leo ma ua molia. I lona fa atino ai ni ngayo inga fa so tu la fono o lona tau aveina leo o se ta avale a o fa so ava a o lo anga ia to piki ni fa na wa onga. I reporti am Salomie whaafaina le leile maua lungo le numero le una o le tamaitai. Nai lo le numero whaatulanga ina o le whaasoa avar tangata e po o le legal limit. Ta wai reporti po le lua se fulu minute te aile tu la e tolu le asfaraile na whaatuai leo le ta avale a le tamaitai. Whaape reporti na mai tauina lave leo le tau aveina e le tamaitai o le ta avale. Whamauina le sawa o le alo le saa. E peo na whamauina e whasu fitu i le tu la le sawa na alo le taavale. Ai tolu se fulu kilomita i le tu la le sawa e tatawa na alo le taavale I tu e whaatali e whanawa onga. Ma vaenga e tumutumu ai ta maiti a onga. Wa molia nei la o ia i le avita avale whaasoa ava. Ma o tau fia mo se taimi le tu mau po o le suspend le whaonga ino o lona lai sene mo le luas fulvalu aso. O tātou telefona mo le nei tū la o le Aoauli whaaftai whaafunga mai, tō whaasoifua. Tasi lima I watolu a mo. Radio Samoa. Taraflava o David Tua le nei o e whaafunga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima I watolu a mo. Samoa I manuia lau whaafunga ma lau whaasausaunga. Here we go, reggae style. Let's
tama fainga na ona ofa amanatu le feeling a manatu e atutu sa o tangata mau opa ole mativelava ole a ua tatala ua matala tala ua malepelepe le so o tanga Malina le faili le Samoa le band le nei fo i vaingo le Aoauli le us fulu liba me tu te ne le July loa fa fonga le pa i malo le tro i tatu telefo mai le fionga yang lo i le aisha hu tolo vaingo telefo ya mi se fu tala ta longa mai si tala na tomua tuai e le ngana peri ta ni sa ya tolo ma tua ya ma ta le fu i pikile fa na wa onga tu wa ya onga stemi o le Aouli dei vi vile nga lo fa tasi mi fo le tlenga ya le ala ku Sofia le lei o le tu ma nanga ale Enterprise Motor Group in Manukau silia le ono sul tu sango le la tu o tala wan tu la mtango le dingwe ya so la tlenga le ala ma lo le fe faiva ma tango fi le so le ta vale so le ya ma lo le tawata i lau a to pa ko bua ya pa ta lo pa to ma lo fo ile pa to wa po tau tu ino se ta to atu ta tono la manuia le tulanga umo le weekend ya ma nei ale tomo fenga e wi ale manuia tomo fenga le tanto au ale manu Samoa ya ai o le nganga fa aftai o le wan tanto wa ai wa ma fai ona tanto mai mo va ai tino va ai antu va ai mai ya vala awatu tono malai ai le ta anu mo ya ile awole manu Samoa awole tanto tono le ala fai ngole va yes ma na ia tele e gol matango pio tampenga na tama e fua ile taimile sa pato a fa ma popo ai mtula ngate ia tol pulo fo le pulenga mtula ngole o tato au ia ile tapena penanga na tama wa o Skotilani ele se au vole le pato a ma popo le ia a fua tula tapenanga mtula fo na o entalo
masangofia mea uma le tulaga le ata itau tilo ia ma i tulaga o le talonga le asfarai. Ia o le tulaga na iai ia e malo ia na lava le malae a le talenga le. Ia o mele le ngali le sango lima e te ale ono o lea e a foia. Apisi pe o le ala na o le ia aita whaonga i loa ia le skai ia e pulpulu le i afu ia tapua ia tulaga o le alfaiva fo'i o na iuso fo'i ia mo wasi o tātua tunu. Vai, o nei manuti ana e a to ai mo so o ilo titi. Ia, o e kuria voi ma uma tava i fasa lau meka ko ka longa e ngofo e kufi le manguki o le viaf. Ia, o le menta awa, ia le o nei e tele awa le mwhaiona mawai a le tautua fo'i ma le tomo whainga alo, ma tomo whana wa siu tātou. Taro, ia ma no fo'i le whaiva. Ia wana e alu nei. Ia o mai fo'i whaia o kala, whamai. Tara, ara ka fo'i leo le alali e pisa mai aria le maki o me ua le vangat. Ia, e ma no le whaiva ia le alofo le tua mantango fio le dei as. O ani vaenga e tau o na whailo. Ia ma di whaamratu masani. O lewa tanto i le vea solon tolu o le dei masina lo na fitu o le tausang. Ia, whaaftai tele lava na futalainga ponga bua mo le mātou avanoa. Ia, me te fōi tātou le tio. Ia, mo le whailo fo'i, ia, po le whalau loa ina fo'i o tautua vai a le enterprise i nei manukau. Ia, mo fo'i le avanoa e whaatalo whatuai, le loa ma le whaia so tātou atunu o lo pai o na maua ta whaatalaunga nei fo'i tula o le aso. Ia, o tulanga masani lava i le tātou promotion o lo o whaawau pere tulanga lea o le minimum e awheta la i so se tāwale. Ia, o lo o iei nisi o tāwale o lo o mawai e o lava i le tolu afe tūlanga po leo lo cash bonus. Ia, o cash bonus lea e pule lava oe peta mana e whapa ua le tau o tāwali. Ia, peta mana o fo i whao ngā fo i lele as a cash back. E mawhai o na maua, ia, maua le tāwali fo. Ia, e le ngata nā, ia, maua fo i a sina selen. Whao ngā i nisi fo o tūlanga. Ia, walala wa singa o nai ainga mtūlanga whapena. O telemano no e tātou tāwali. Ia, pe o tulanga po lero tātou budget cars o lo mata mai lea i le fitu afe ima se lau i walima. Pe o le silafia, ia, pe o le whailo momo fo i o lo e lua tātou yard, o lo so o lava i nei manukau, ia o le isi tū, ia pe ua whaabanga lea mo tulanga fo i lele o le sipulwhana i lalo, ia po le amatatu fo i le fitu afe ima se lau i walima, ia tulanga fo i leo tau o tātou tā vale o lo iai, ia o lo maua fo e tātou tere tātou SUV, ia a matatu fo i le tolu, le sful tolu afe, ia tūlanga tātou SUV, ia lo pai o na tele mana noa i tūlanga na i lunga tātou lotoa, ia tūlanga tātou people mover, ia po coaches, ia po mo na ia inga to tele, fitu valu no fo, ia a matatu leima afe, ia tūlanga tātou vans na, mo na ia inga to tele, ia tūlanga tātou piki apo, ia, o lo amatatu tau o tātou piki apu i le lua sutasi ape iwa se lau iwa lima, o ia tātou piti piti na lua ape sufitu, ia, o kometi ta vale na, ia, o lo mwhai on mātou whātau ina le lua sutasi ape iwa se lau iwa lima, ka whape o lo tau sa ili sau piki apu, ia, o le au te lenga, o lo maua so se tu ai ngā ta vale, whai ai lau pilinga, ia, po le apu i le tūlanga fo i le e mana o mia ai, ia, le ngate nā, ta avale foi o le hybrid po full electric vehicles, ia lo mwhai o na maua ia ta avale nā, ia mwhai foi o na sepe, ia pensini, ma tūlanga whapea nā, ia tūlanga tātou finance, ka whapea e lau internet banking, ia, le mana o mia tūlanga foi le o bank statement, e mwhai ana, na alo lai sene, te su mai maoi, ia, wangana ina i tātou tamama tina mātua, le o mawhaina access le tulanga le o le app po le i lunga le telefoni ia po internet banking ia whai ona su mai le tina ia po le tama foi ma mai ia le tolu masina bank statement ina ia babe il whaangai noe ina o tātou finance ia lo ia lawa tātou in-house finance ia o i tono le tula ia o mautino o whai ona maua mai ia le tali o tātou finance ia fai foi ona foi a famatu o marka vale le time na ia ka fa pe manuia mai ia finance ia
tulanga tātou trade in, a pe fo e tā wale wa, mana o mia le toi sui, ia pe upgrade, ia pai fo ina wha, pai e nei tātou tautua, ia tulanga na, ia o tele mano noa, ia tulanga po le whai mai lau pilinga mana e fo nei aso, a mo fo se awa noa, ia su mai matala mai au tātou lotoa, ia o tātou atoa tusi masani, o le 5 i le 5 tolu, i nei Quay South Road, i nei Manukau, ia mwhai ona e su mai ma, tala au mai foi, ia tātou whaasoa, ia ma whailo foi tūlanga, ia wā foi tau sa i linga o Samoa nai tātou ainga, ia o le tātou telefoni, o le o Barcelau, ono tasi ono, pātasi valu, o Barcelau, ono tasi ono, pātasi valu, whai ona mō mai le sunga le pule ia tau kon, ia tamako ia tau o papo, ia po le tau au auna nei i le mai le ima le tae au, i le afo le lima, i aso taitasi, whai ona mō mai tātou, tala noa tātou lava ngana, ia, na ia whai fo i ona whai ngofie tūlanga uma, wāle sa i linga o se sa, ia, whonga mua, whaafitai le lava tātou wawa noa, e mai sa tātou le tio, ia, whaafonga mau fo si o tātou atanu, lo whangia le atua. Ai manuia o whai walo flima o toi nei aso. Tātou e whelua e po i se taulau o mua i le alopa maleanga leo tātou tapa au sili. Ia, o le an tātou mai e tasi pe ona e wtalai le rivaengo le aso le tofa e po le talangana ia le ala a kuso fia le lei o le Enterprise Motor Group i Marukau walau iei mo sau tawa le lei fo i vaengo le aso ia wala wale wha au ngaina leo le lantou tautua ma le au nanga. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Wa lus fu tolu mla famidu tau te ni ling tu lai lua ha tono na wata pena le manu le trua mi sila va ta vale. Nei ta ma fo i mana i tina ma tua e whaiela ngā luenga ma tua leo le awida tu ma le toi piki na mai. O nei ala to grandchildren i le aso ma le aso ma lo le whaiela whaiva ma lo le wha ma no los.
Viviana mai le Dr. Rome Band i le rivaingo le Aoauli ma le pese la waki e le toa e pe ona tusiele le fioria tola fo tali timu malangi mai le Dr. Rome Band ma le fatunga ma ia tau fifa o Sofia ta fai fa lo tato todo e iai taimi e se e le taimi tato te tala no ai me o ngafa ma nga upu ma menga Ioi. E ele te mi matua se iar ke mi kau ke karangoa. O le me whenga pa ia ele matua le tangata. O ngā o le kala o longa ngafa. Whamai e kau ia pepe uru. Ioi. Ai me se ala. Ia le taimi voi lele o lewa tango fia i le mele o le ava malosi. E pe ioi nā le a mataina sa sao wha afi le melea. O le tala ngā ngafa. Ia na sa wai lo le tu ai nga fa fo ile e ma kwale ima se fa mau nga skasi ye o il fam sinonga o tanto ia ta ilo ia ile tu pa ti da ia wa sia o ka fa longo ngi me fa pe ai pe ia o le tu pa le o tanto o ali e kasi loa lua kolu a makalong fa mai o kuisa mau le ngai kura yak a leo ngava mai o leo moe ngargi ia por ko ngai e puleongo i se la fa a karunga ola ile i ngofo fa kasi i o ile sa fa inga le fa ye kala ia ma upu o le winga ola fa mtala e ye tai ia wangalo ia tato ile o se don fuanga le fa ye ni tu mringa fa pea o le kai milea ka ko ke fa swa avai ia ai pangale Boi sir karu fole wa tanto ye. O te no fo mo fa longo to ai upo pese ye to mai a today. Ile sa ilinga o se malo sa mo. E pei ona ma wai soifua onisi o toa manu manu. Onisi o te ma o lo tanto o tro mo fa ilangi le tulinga si. E pei ona yai. Ya ale wa tanto ai. A lea ua le koe koria ka kou e leo leo a ngiusila. O na ua sa o loto lau moe ma lau tō wha. I lau mauta po o lau lau ai tonu o ngiusila. Ia po Australia fo i po atunu uma o le lalola. O loo wha pe leo na tātou no pia iai. Nga wha pe whia ngā kupuru ngā mea. Wha pe whia na maua le nā while mu. O mele tala alistamano poto. Whamai. O le melea o le filemu e ese lona taungata. Awa ale eise taua, ele eise filemu. O na unofo le maa, tanto unofo mwhapea. Ele wingora ngākan, pa me vui e pokora ngāka mano. Ala le mea kaunka le melea o le filemu. E ala ona taungata le melea o le filemu. Le anga fui ele tauli aimo me tau o mea tau. Ele ise me ave me tau e whaata i tai. Ma ele ini soifua po ni tangata. E mawhai ona whaata i tai. Po le arko e ngā mano losi o mea tau. O loo ngau sia lea e mano te tele o le neila no lang. Ma lantou company o loo ngau sia nei mea tau. Ewe. O le whanta i tai ngā lela o avatua. A tatou nofo nei ma mawhawhau le turu o Israel. O Israel umai le amatanga. Se o le nuu fola. Aia e toi no fola ma fofo i le mele tupu me le temine i le vau Israel Palestina. La ko ngā kūlanga le wo i elka ko Israel ni vita. O toi Sava Valley i le whiringa no le li. I le fasi o tia ai o pepe. O ta mama tina mātua. O whanau e le eise lanto pitanga. I le vesinga le vevesiene. Alve silitele. O fele au mai e me antawa Israel. Waile e se palaia me antawa Israel. Awana na whape mai ia o le ua whaanganga le sele ni leo. Awa i al sosonia o le upua le tau. O le feso soani atu e tau sia. Ia le manu pui o le anturu Israel. O le whatita inga le te abatu. O ngala filo leo le manu tele o Amerika i tua lea o le anto le la aulea. O le feso soani o le puipuinga. O na o le whai mai.
E ono mea mala ngā tita. I so se tunu lava. Ona malu pui pui ona lau whanua ai misi lava on tangata. Tene whea tu sel nā tala. Ai a whai ole ua whao ngā ina mea tau ia e whasiuti hai tamaiti mantina mata mamatu. Ole visiti. Se whida ngalo ngā ole aku. Le tātou te mala malama ia. Le te sila fia mau tātou ilo. O se whida ngalo nā ole. Ole tuli antu i o. Pāpā pomu i o whio tiang. Kuli mai i. Pāpā i si pomu whio tia isi. Whamai o atu e amai mea ai. Ai o atu o i tonu o le mole meo o le vāo o mo meo pā vala vala foi. Ai wha pāpā tia i ele militeli. Ia whana. E le ngā teina wha manua li ai le sosola e seo tangata. Ai man tangata wa mali liwa. Nai te sila sila mau tātou wawai hen tuai. E le misi seaso. Talo o whai. No na fole mo wha pehi upole pe se lewa toa umantu nei. Ina ua le au mai le whai ngā mala ngā le toa i ala waki. Mai sai pani lo tātou tunu. Talo o whai. I toa le tātou tunu. Ma toa le tunu o Isalai. Au an tātou o le tala wha salo pito o Isalai. Ma e nofo ni mai sila sila i lunga o le wha whanu. Sika mai Isala e rua winti ye asole. Ai a umanga pomu Palestina. Wha sangatu pomu Iran. O ka se Iran i nā tele. Ia le fo wha sangatu pomu Syria. Ai sika mai Isala i. Ia, ta ilo ye. Ile malo Lucia. Wala e se bene visi Lucia lanto ia ma lanto o Ukraine. Ia le fo e fola bangi le li presidente o Amerika. Lima sfrua sola wa tu antu le malo Lucia. A le usta ia mai ia le tala le wa faiatu. Lono wingo le asi ilunga le ia me i o la fonga. Ea ona tangata ai lea o lo. O le ngau si tono Lucia ma fe fata wa i le vale o Lucia ma le antu o Amerika. Nā whape i mai tātou Samoa. Whape i mai tātou e le nganta i to tonu a tonu o lo tātou no whai. A whape i mai tono o siu tātou tonu i Samoa. La le mere o kupu ia kako. Kusa ua le emo se maka, ma le whai o se tala. Ua le mi ngoi se vai, ua sau ma le kala. Talo whai a ka kūturu. Ai sa ka kōle māsangia. Sa tātou māsani fo i le talo atu. Talo mai. Ata atu. Ata mai. Whai wha akasia ka kō me whai. Eoi, o nisi tō mumumu leo la hiti. O isi tō mumumu whio lolo. O isi fo i tō mumumu leo te tele. Ia e po whia mawhia ka kō kia ngai. Ele i e tante fo i lawa i le while mu. Male alofa. Male loto wha mangano. Awa wha pe ila ni wintau. O le arko ngā mere wa i kako. Tano whai nei tua. Ualango mau mai tiasa. Ai o wha pea mai lato. Sole. E re o le mea le ngā mako whinga wa koingi. Le file mu ma le salo tonga. Ili tau ai ngā maa tātou le wa whai le nei wintau. Ona sa wai le tua ma le fesili. O ai e toi whaafile muina Samoa. Ia antonu se fesili na, o te fesili e lawa uia i hantau. Fesili ifo, fesili ane, fesili antu. E leo mai ngisi ya kongu, e whaafile mukako. Iwe, e fofo ala mea kako ia kako. Ala fui ilo tanto wangana fuile. Whamai, e a fua mai maunga. Manuia onu. E reo aku la le kupulanga lano vaua. E fo for ka ko fa fitauli. E rei amaka mai lunga. Yo. Awa ole bena lea lai fatita inga tono beni yo ai. A fi fa no ngol to mititil tai awa uli e fiafi po. Va vea. Ile ko inga oke fo ile le nga fa no penga me sawa. E yele temi te fa longo tuai. Wa makanga ngana mai e mene i whana. I whanu penga ngā ole a e i o. Ona e toi oso le toi sasal tamtiti. Ma e whai akui. Awar whai ar kalanga.
Half city. O whenga whaanongo ile ka me ki ma pu ele tami titile tala le. Ia nei sila fia mau tātou ilo. E rewa pēa o Samoa umaka kou ki kua au. I antunu umamau. I rea. O mā kou mauri. Lalo tonga. Pālangi. So se alana whanga li siku. A leo silina. O hile e mā fua. Ia. E reo au se wha masino. E ka kele fia tusi li. Mo e kou fua ka kou male se. E fu te mi tātou te sawa. Ai o afia ea. E wha se kua ngalui e koe ngā me whapea. Wei se koe ngā me lui i tātou. Ioi, uo e kongon whansa. O karangoi mengi o porki. Sani. Lema tau tia. O leo langa male soifuanga leo tau soifua. Mau tātou o lai le nei vai tau. Alo vesili. Nga kako masangia i on kako vevesi whampengi. Na masangia i on na sau iluma le toa i ngā ngana. Ma toa i ngā upu ma whamatalanga. Leo tātou whaitau iai. Mau tātou sila. Ma whaalongo atu iai. Atonu i seisitu. Wan tātou whao ngā sa seina. A wala o sota inga na whaia le pālangi po ai lavanga whaia momo. E wha whai ngō whiai. Ona e sila atu. Ma mai moa mai. Ia lou ainga. E wala me pito sili dan tāngui la le lali. E leo si siame. O tātou ainga ina ia nofo whealofan. Ma futa whaatasi. Ai piko sili e levi i ngau. Ia ngā. Tasi ale i anda levi inga. Tasi le e ana le wha ne tanga mama. Lea ua aka ko avea iei. Ia manuna na avea iei. E o tātou tua a. Wai e le loloto male mamau. O le mena tu iei le tō wha mamau. Arai o tātou tua. Ai whape i la le nei vai tau. Ewe. Whape i le ngei vai kau. Ngā o singa ma sepua sau iru. Ngā o singa sasia ioi. E pei o le mele mea hui leno le alo ia finga le fia maua o singa vau muro. Ao ai le kau ke whai ki oi. O ai le mafua i ngei mea. Ia. E le o mai ankanga ka mai ngisi e kungu whai ngei mea. O le lawa e whai a tātou. Ia i tātou lava. O tono ni sila le lumana i le afo. Le whinga palo tafo i le local board elections. Po o le sa ilinga leo taitai o pitonu o tono ni sila. O ina le fili mai ai. Ia nisi o tai. E au mai. E misle vai tono au kila. Sa ili mai i taitai mai na pitonu. E o mai tonu i le vai tele. E lantou te vanga ia upu whai. O le local government. Ia po le whainga. Ia tono le whainga malo. Fu ile le whaalo toi whale. Ai tātou nei au kilani. Ia, o le vesirira. Pea whai o le tātou te alalai nei au kilani. La so sira fia i me i kupu i ngei au kilani. Awa o le totongi ia tātou la fonga. I lea vai aso ma lea vai aso. O iei so sira fia la ngāmea. Pe e kuai pe se ialu ai pe i runga kaule langir kaun kao soifua. Lele wafa mele tala i le so. Ua se funu rua maa sina. Ia le kako inflation. Ioi. Nga amaka mai le koru maa singa. Alu ifo ono maa sina. Ia fa solo ane i le iwa. O leo o mai i le keimiringi. Ua se funu rua maa sina. Le maua lunga. O le taunga tā o le soifuanga le wei tāntou i tono ni usilari. O le re winga o le mea o le inflation ali i Fofogamua. Ia, a tonu nawa e si le fia mau tātou ilo. O le inflation. O le alu le ilunga o le taunga tā o le soifuanga. Ai tū mau pe i lalo. Ia lau tū pe mau. Ia pe ua whaai titia o loa e mawhai o na tātou wha au ngā ina iai. A tātou tūpe maua. No le whailao whaantau leo sa, anafita.
E le a koa se furongi me konga korori. Ai whai a kura ukara. E se lau mongkupu. Ioi. Antono tu sa tanto ma tanto whinga whatau. Ia wala tāpena ino meni yu tona. O le mea ngā le kaunga ko vevesi yan. Tanto wo i saidi. I le whainga maa loa le antono ule tanto te au maua. Po le mele kupu ya ka kōri. Ngā le avaku la fonga. A le aile i se wha maa avek. E mo yo le i nei tamai tupe i e whamai. O le wa mai tua i nei o tanto wainga. Ai o ngā whati ai la le tangu tāo le soifuanga i le nei waitau. O e si la fiere ka wore o le whalawa ngā wai. O le tau o le tanga le sana wai. O le tau o le whalawa mata. O le tau o le angiang. E mara ka wo me fui o whala au aina. Whala au tau mawhamata. Ianga. O mea tāua nei tau na e si la fia i le pito nu. O no o e alala. Lua no la ia lea. O le tātou whaasirambanga i Samoa. Wai le mawhai a kia ur kemiringi. Mare asorangi. Ngau i loa kore bela e kupu i o i Samoa. Langa u kere o ngofo i Samoa. E mo i o le tātou te tautua ai tau malele i Samoa. Ka kere o lango ngainga le mea lai ki ngā i tangata po lai fia. O lai au mau tono le tātou. Tono. Ia. E ria wa i e lau pua tama whainga. Se lea o i e le matapia le manai. E wakare la vār ngai mea o ka whanonga. Lau mai e i o. Lau mai e o i. Lau mangu ia mai o. Whai aku i i. A ore whuka o mako leo sanga. Ioi. O le ala le makua o lau ngā sa e. Mo i ini. Ma e pese ai. I lau fusiua. Matango fia lau pelawe. O lau puletasi. Ma lau vali lau nguku. A la le upu le ngai whaianga po. O le se upu whaala e au na e whaiana le la le taiau. Ia au le se upu ngai ke mawhawhau e whai mai ringi au. Au le ngako whamai. Le li i. O e siri oi. Au. E ka fio la ia kako. Ia ai uirea. E na ona tati antu i o tafa. E pule a stafu nei le lao lona sa. Ai se waka fia maa fuka i se Samoa fide e musole. Tau kana mongia. Ka fia maa fuka ma kakalangoa. E le fefe sa kakalangoa. Inga nge ke wa papa kiu waka ika isis. Ioi. Awa isa ka kore masingia i whampea. Tole. E ngai roa ka kou kale. Le wha upunga por wha mkaranga i runga le mele o le social media. Sole. Awi le o. Eoi. Makuare ai se ki kaufi. Matuale ai se hava fata. Ua makuale ai se wha aloha. O whera ua ke ua ia kako mea ngā. A le wha me kako mea sina. O le mea ngā le ka ua i kako lalangi whamai o le penina o le Pasifika. Oi. A vai a ko le sa o le whamtala ngāri so le ala o lai. Ai o upu mantana, sole. O ke whaiak. Ai au ka fua ku fua ka ngaka o lai, whai al whamtala. Tāno whai. Tāno whai. O re winga lau tāno whai. O ngai kau whai sila o mai ai. Ai. O wo mai e masan. Ia a o kako suwafa makai fo o le ngako a mo ingi ai makako fa pea. O le a fai e mako kua. O le a fai e mako wa. Ioi. Wangila. Wangile wingo ngame. Wa fea ia. O le a liu wele tofa. Masi kakala maile. Mo le meo le antopona pona. Ina ia tātou so ala upule. Ma se kau ku ia ngame. Ioi. Ia e malo le onu sa. E le saua fafo. E fofo to tonu o le non to i fale o le tangata. E fofo o la mea tātou. E kau ke kangia ku i le alii. Ia ona mosu ia i le o tātou uma. E lo nanga. Ioi.
Ala fa Amerikana voile. Je a wole le ngoi ma ngoi. E umai fua wa ngoi. A ka muli fo kanga kai le pepelo, ile kanga ka pepelo. E umange ol ma fa ma kwa pelo. Ola uto yo no minuto njala o le tula e tolu. Wa yanga e piki le fana wa onga pe wa mana ya la no fo na wa yel tembi. O te mana o ia whaafai fiefe malanga inga, o le ala lea o lo palota. O te mana o e saunga le mu lo ua inga I lo mātou pitunu, o le ala lea o lo palota. O te mana o I se si o manga le lei, o le ala lea o lo palota. Mātou te mana nao ia iaise leo o le mātou pitunu, o le ala leo o le mātou palota. O te mana o whaonga te taua o reits I mea talawhia ngai, o le ala leo o lo palota. E te mana oi ni mea sini ona lelei mō Aukilani. Ia mautino e te palota mō pitonu o Aukilani. Mō nisi whamtalanga tanga iane I le voteauckland.co.nz. Whaasilsilanga I lupe whaalele ma tama whanau a whasta uta. E whaatulu atu I pa ia ma mamalo o le ainga sātuala o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou walu le sia ia o le la au. Ona o le ngā luenga o le manu tāpua ia le whakasā o loo fausia I te tonu siu tātou nu. E tālo sanga atu ai malanganga o le whaaloalo. Ina ia tātou awai uma I le tātou tausala a wāsef sosoani mo le ngā luenga. O le rifa moe o le awhaia I le asto na ia solus fuluono I ulai. I le mautau Samoa I mangele. O le a amanta I le sefulu le taia o mai mawhaia le whaapso ta I le komiti. Mo le whaamawina o la au tautau sala. Whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaea whale upolu. I le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala I lene I le olu a tasi 5 tolu whawha. Ma ape po moe mausu so whara. I le o iwa lua tolu 5 tasi.
talo whaatu I lau whafunga angale nei tu la o le asunga fua. Le mai as whawaponga le nei o tātou talafo mai lau Radio Samoa. I talo ta mua, e luani maafui e na whamauina le lului tu e latane I Waikato I le a o tō koroa I le vavea o le so asunga fua luasu matasio Iulai. E tu saima reporti tawala mai le Radio New Zealand po le tio whawa maloa New Zealand mai le vaenga le Gionet na lipoti ai. Pe tuso oni nai minute I le tu lai lua I le vavea wana leila na whaalongo I nai le ulua I maafui ta ua el tolu tesimal fitu lo na mahalosi. Ai le umilava po le tia te isi vo le tu lai lua na toi lulu wai le isi maafui. Pe tusa lea ma le tolu tesimal lua lo na mahalosi. Ma I whamaumonga le Gionet I le fuaina ai o luluina ma le mamao I lalo le ele o le maafui na ta wai e 5 kilomita le mamao I lalo le ele le na whaalongo I nai le luluino I a maafui Tu sai ma whamaumonga I lunga le interneti se lia ma le fitu se lau tangata na o lato li potia le whaalongoina o le lulu ai o nei maafui le vavea ana le la. O li potia mai nele whaatama ia ai e se maalaia po se afi se tasi o fale I le whaatuanga e whamauina e tui to tono le tu malo o rangi TK. O le whaalavlavena li potia le tula I mai le afiafio le aso sa le amatango le nei vaiaso. Mai whamauina reporti e whailava sina umi o tau mawhaile vaenga le tine mu whaalavlau whafua sei e tau tine ia le mu. Ta ua e fitu le lei tu lao tau mawhaia tapele nei afi. Ma wei reporti po le luasu wha minute te ai le tu la iwa le po na wala awa tuwai le au fui mu. E tali atu le whaalavlave mai whaamauina e whonga whale lua le whale na whaatama ia. Ta ua e fitu ta awale tine mu ma le lata le tolu se fulu fui mu na tali atu I le amata upu. Whamauina le vaenga le tine mum whaalavlawe whafua sei na vave ono o ese tangata nai tutono le fale e le iai se isi na afia o lo maloloina o matangata o le anu fuanga. To a mapu maanga I ese le vaenga le tine mu I le afotono le tulai 5 I le vave au nei. Inisio tala lo whaawa upea sa ilinga leo leo I ni tangata o lo msalo mia na afia I se mata upu. O se fe ese inga le ayo Hamilton I le whai ungo le lava yaso. E tu saima reporti e le ngata ina sa ilian tangata. Ai o lo tau sa ili foi ni a upenga mata utia. Ta ua na whao ngā I le nei mata upu. Ina wala au ifo le ofiso leo mo se fso sani le tau langa ina ua vevesi ni kulupu se lua. E to a whani tangata na wha monu alia ina I lea vevesi. E a fia I maseli I talavau lua se fulu tau sanga le matua. Ma o reportia mai na maliu lava I le fale mai. Ma wei reporti ma le leiti ofa awa maloa ni usila e me sa alomia na tatui la tau nei se I tu lou. O lo wha solo nei su e su enga malu le malo e tu sai ma lea mata upu a e wha alia e niso moli mau na tupu lea wha alavlave a o tumu ai le to atele. I le mai ai o le ta alonga I le vao le o peleki male au afarani. Wha manino le ofiso leo o le ai pea leo I nei wha I tu ma lo wha awau pea tolo a wale mata I tu ino o le vaenga ai maiso le saunga le mua tangata lau tele. Mai tala mule fasu fitu tau sango se tama itai ua maua nei e leo ma ua molia. I lona whaatino ai ni ngai o inga whaaso tu la fono o lona tau aveina leo o se ta avale a o whaasua va. A o loa ngai ato e piki ni whana wa onga. I reporti am Salomie whaafaina le leile maua lungo le numero le o nao le tama itai. Nai lo le numero whaatulanga ina o le whaasua avar tangata e po o le legal limit. Ta wai reporti po le lua se fulu minute te aile tu la e tolu le asfaraile na whaatuai leo le ta avale a le tama itai. Whaape reporti na mai tauina lave leo le tau aveina e le tama itai o le ta avale. Whamauina le sawa o le alo le saa. E peo na whamauina e whasu fitu i le tu la le sawa na alo le taavale. Ai tolu se fulu kilomita i le tu la le sawa e te taua na alo le taavale I tu e whaatali e whanawa onga. Ma vaenga e tumutumu ai ta maiti a onga. Wa molia nei la o ia i le avita avale whaasoa ava ma o tau fia mo se taimi le tu mau po o le suspend le whaonga ino o lona lai sene mo le luas fulvalu aso. O tātou telefona mo le nei tu la o le Aoauli whaaftai whaafunga mai, tō whaasoifua.
Ola tilanga fa chainle fianga ya lulu ya li Aisha huch malavang o telephone man tanto talai pe ola sai fa funga tu ye. Ile ringa woli banta go fiela so fua so lus tasini ol masino Julai loa filo lima fa talo fa tu foi mantua alanga tu le ol fa na wa ngale da wa tu wa ngo le ringa woli fa ma wane lo fuspa ulanga i hantu ai nga lo fa muli mai. Ola winga I winga o le tau langa i hantu le po ana ni mala so anta fa me langi le le tau ilanga i hantu le po ana nei ola ia foi inisio no fanga le sulu manta go fiola masina. E ngoto le lai le lusfulu iwa minute te ai le lima I le whiawhiana nei, a le malulu I le poana nei wha tikeri. Ioi, wha tikeri. O le venga mala soa tai hoi o soa ne le lai le lusfulu fitu minute te ai le tu lai fitu I le tai au. E langi le le tau, ia o le iei fo ia le frosty nisio no whanga ta alai lai. So viliangi mai le soa tai hoi le tui saute I sasai. Talo whantu I le rivanga o laso I ainga wo me masani Samoa le wenga le tātou tala o le tau mo o tō. O le anga yentu le puana ni mo Samoa o le awha pelea o na yeina I timu o no Awhi Island tō I nisi o taimi. O le wenga I le puana ni mo Samoa I upolu o le awha tiswang o le langi amara I timu pu e ono yai ma tele lawa I no whanga maululunga. O le wenga mo le motele I sala whai le puana nei e vitia fo ele se vaenga o le langi au mara I timpupu e iai ai ma telele ai do whanga maululunga. O le venga mo le so ante au mo upolu o le ai timpupu I nisi o vaenga ma le mo teleng sala whai o le iai fo I timpupu I nisi o no whanga. E fōringa mai e tatutu sala whawinga o le tau. I le so mo le so ante au mo le tatu o turu I Samoa. Valu mo la whamiru tau teneli tu la e tolu. Nalo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu a wale suia lingila wa ule kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu a mo Radio Samoa bevela a
sele nei fatu mo ai ua e vai vai ua e via mo tam fai la ia tala la mai pea a se io pa a pia pia a tuilea ua o tanton la pa ma ho wa me o e ma wo mo ni o te io e o te ame le foi le oti a pai ua e pia pia but the smile io tamau left to Lima all night to my Samoa my New Zealand. Naya fatina ese serava te leoina e una motanata a baila ua e pia mala malama e silia idea tu mai oleana ua o tantoni lo pa mau ua mea oe ma uomoni o te ioe o te amene foi le oti a pai ua e pia pia pat the smile ia tamau le petu lima e mana mai Samoa mai New Zealand. To my Samoa, my New Zealand. Vi fianga sui filongi o le rivango le Aoauli mai le fitu lima e ala kante leo le Samoa o le soso mai crew. E whano fi bani e fui o le rivango le Aouli mai sa mai iei. Ia ngā luenga whai tūta ma whai walo filima e me sei. Ia le mana whai o ngā luenga le tuua i o aonga a le whanau. Ia po le mana whai fui o ngā luenga ni sula malune. Tudu. Tau tōmala o danga le Tire World and Auto Limited e lua o na lalai o Tara o le ufata si mei le sunga ia Victor le ia o le tala wa Victor malo ngā lui. Ia, se fua maua malangi mara to whatonga mua maro sai maro ko te tua ta roko feisa moro te poinga sunu moto malawa e maro le sai maro ko wata. Mantango fiele sulu meo avelo la Victor e o vevela ina po na ma fana. Ko i vela na isu la ia maka ka se wa ia pas lai la fa dai motor thing singi ia uma voale o li o fa li manga ko lo sia la wala ia uma foi le aso ia mera ku nga Victor le lei o le tanto ile a foi ile vai solo un tonu la masino o JUL o le se tulanga o ia tanto fa bito ia marisi fa ma venga o tu tampa ina mo le malu sa mo va mo bot ia fa failo va so manu mo matono amata tire to a pambu a pesini mana tu no sene to se a pe outro sa vali ya matou i va tasi do sala to viva ka kotiso sala fi to sene o ne ngalo Apple ka check ya por point ya scan to na tato para lo mo pa u pe outro sa vali ya matou o nga inga ta pe outro sa vali nga ta pode fa kesi LPG i va ker kalama fa to vi fio to la vata to pa mo do so vali sala i va sene ka pe fo no fale to no ya la wa pa no ye la ko kesi fa to swap di sa ko kesi fo ma ia matou sa fa man malo ne va se so ya tino o le fa man ina ta to vata i on deve aso to ta vali ya matou ya fa mau le ro swafa na se fa ta no mai ka ba ala vata se ya ya ko ta le tanto
Sita tola la pale ro ta vale le tasi di matolu istamaki road tasi di matolu istamaki road no te fire full service pa te pare tono lo ta vale penga ba te tono siaki mo oi ia ngai fo lo pa ro o ya pale ma to ta vale la nga sta foi there ta to dis ya dis ma to ta vale se mo ro ala ba dis ai ko inisi to inisi mo ro o le pale ti foi fa ya ma to no vis doko le tato pupa sa tela mata to pupa se tele piringa apa se foi se o su maior la mara pa so ia sa no foi na yalo sa mo efenche tu la tato sa no sa matani mata fo da pe por o ia fu mara no ia go su sala to pata to war pa sino ia mato mata fo le mata ba pa sa wa to mo ta sa ba fo o pe sa ba wai SUV tato hai pe ka mata fo le tato fo willy ia fairo piringa ile tato pa sa ba le a pa pe se ia palai awana ngalo lo dai sene tolu masinga ro thanks statement aparaiso ta vale tolu lava ta pa vale mana tua o ta vale pa ta uma fase ki me ko fo uma na lisi pa se pick up uma na lisi o ka ko pa po por marcha por le old train cars ya ko vem dos furu a pula oi o sai su fitu hai de dos furu a pe to fa to se ta vale me ama tu ya po se fo willy fo e lava ia tu langa ti ona era se pu pa linga o te loko pai lawa mato fai na tulanga mo oi ia ole ngalo dai sele tolu masinga thanks statement a paraiso ta vale il ta so fa ta vale a mau for o tu pe mai mato fa ta ta fo ta vale tuai ia mo la valo a cashback i term oi me le me ta se o telefoni o iva lu ki fa to tu o iva lu ki fa to tu o ia va au mai se so swani ole tato a fale a pa ia fale ro ta vale ia sui po faro ta vale puri me lenga ia mato te ki me kua masa mai sai su lima te pai do furu mai do furu a do su tala te mina masa gaso o tato se ki me te uma lava o te lapa tau ia mato fe tonga te sit a maro ta vale tonu ia fa tau to se ki me ia ta no ko ina no sa mo na tenga lunga ia mato mo se fani ia sui po faro ta vale puri me lenga ia ta pure te to pa martas masa mai le martas to kasinga to lima martas ia mato a pa la fo mo te to willy apa pe fi abinga ko la ko samu e ta no mai ko ese a fe to tula ni to tamo tamo sani ile ta to apa pau ole ta vale ne aso le basta demi a lo te surfato sanga le to to ono iba ta la te mina mata de aso ta vale na mo le aso uma fa ki me ko mo fe te ta pe ki mo se ki me ki ro ta vale le fe te sui ya ta ora voi ki lo si ki me ga ye ki lo si fi ai ta de ta to si te ya ta pe le pai ya male nesto ma tu tu pitu masino ese suita tu fai nesuma la ba pe lona pa ia mato ta to la lai ko fa pa ora ngata po le ta to fare snia ole melo ta to a pisa o iva lu fitasi to o iva lu fitasi to o ia ba ama se so sani ila ta to pisa ia pa fela ba ko mo mo no Maru jelenga luenga o tutorial le ia Aoauli ia malanga ia tula fiafila sunga ia Victor o le Tire World and Auto Limited iona la lai lui o Tara. Se li nei se wha mama a venga mō oe malu ainga i le rifo i vitau o le tausanga. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Lewa lusulo miru tau tene lei tulai tolu van talavanti a feriti a veifa tili Casiano Filippo Uisa Vali for mai mo to malava le ma to le ringa woli to mai tifa mo spa to no le tavale to no le fale su yo fwa onga na el want to ba to la apia onga wa mea onga fa le fale ya po la ufa to no foi la ki si ka ngo fa ya mea onga ya le ma no le fa ma lo si ya onga ole dei foi va ya so forward to olive so sonia tina ma ta pena le me ayole fia
fa'alata I le sipula vea olo o I le fa'atoanga O le lupe la lelei O le mo e tau felei O le mongo ua lele Ma ua fa'a pepe Le masa tele le tava e ua pa e pa Ua lele atu I sa sa Ma ona fulu o tomuli e umi umu pa auli Find a
o manulele o oe ma uele suia lo mafafau wana o oe sa o oe i le taimi taua tele lava le taimi i le nei o langa le lofa e moni e le moe umi taua le taimi whainga tau whainga fifa i le mali taua le taimi we mativa ma o e tele whaia ina taua le taimi o le lofa e moni e le moe umi taua le taimi whainga tau whainga fifa i le mali taua le taimi we mativa ma o e tele whaia ina taua le taimi taua le taimi taua le taimi taua le taimi Afai o se pese Aua lofa I tusia I ni upu Ia ngaua iai la ngona Se ua pele I loto mamana tu Au ni alofa anga I ai ngā mawo Ai ai mafutanga O wawai o mao Usu se be se malie Usu se be se manaya Ese patu pulangona Ese patu pu fia fia Ese whanau ai langona Awhai o se pese Whaamalosi au Ia tusia I ni upu Whaala e au I whai mahai fofo E whaamalosi ai E ua mawhatia I le tino male mawhauwhau Au e ua mawhatia I matua le taulau Usu se be se malie Usu se be se manaya Ese patu pulamona Ese patu pu fia fia Ese whamanu ai langona Check it to the left, check it to the right. Left the wrecking you see, take it for a ride. So my lady best lea e best vibe there. Lua mafangfanga fa alele lumo lea. Put your hands up in the air and say, oh yeah, oh yeah. Usu se be se malie. Usu se be se manaya. Ese patu pulamona. Ese patu pu fia fia. Ese whamanu ai langona. Usu se be se malie. Usu se be se manaya. Ese patu pulamona. Ese patu pu fia fia. Ese whamanu ai langona. Ese whamanu ai langona. Se
wali na le to fa ya fiu se mo le to funga fa fie fianga o le rivanga o le fiafi. Ja, o le pese mali. La ga tele o se Juli Victor el Sarai ta o le tangi. O le sire me yan tanto. E se le tanto to anga fa yanga I me fa. Ja, e lo ve fo ma u di siu tangi. O le famai o le taimi o le whae a matai le wha moe, so wale wali anta tau, le kua te ai le wha, o le a whole wha, o le kua anta le lima, o le taha o le lima. Ia, o awhia ea, o le pese, whamai, o awhia ea, o le a ka kou sui ai, ia, e matai sawa wali ai, I le taimi ua wha tūlanga ina. Ia, mi se le wani wha moe pe o ni whono, o ni wha anta singa. E la vevea uma yaka ko ilalo ile lisida. E wa te va vea tu ilesi aso. Io e tu ai feo lolo tu ilesi aso. Ya a o ilesi ve aso o makwa fiu fa kari oe. Ya en tano sia. Ole a sa se kaimi va ve me aso le an tu va ve ai. E mo tu sia le taimi. Ile ta longa ale ole breki le fa ngona ve aso na se ima va tu nei. So le te le lo pena mo so wa no te mai mai le ta longa le breki. Whainga tāle ta longa o no le malosi o le o sofa I mala pui mai. Ale aua wharani pe o le ta alo I le ta longa lon tonu ta longa muri whai lea o le malanga sik mai. Ale aua wharani. E ui la wala o le te lea ni whaamturanga fo I saan tātou whanonga longa ye. Ma whapia mai e leo le au te lea wharani. Eri o me le aua wharani e tawha. O la nao mai fo I fia manu malo I le on peleki. O le talala leo te whai tau tu yei nei lunga I. O leo te lenga leo ta lunga I e tonu. Masui o le pereki. O le na matua I tūla I mai. E sa ili le manu malo. E ama sa ili le tūma wai whaingo fia le piki I le taimi mua. O le ale winga o lea whamtalanga. E whaingo fia na tōlau na wina le au. E whaingo fia fo I le piki o oi. E te anu e te ta anu le sfulu lima I e po le lusfu toru le ta anu. Ai o le whaatuma wina la o lo tūlanga I lunga o le malai. E rei o le mea nā tamata alo teito tas. E ngā luru e lava I la tauia. Whapea ngā sos koe ngā mea lava. Whapea nā sos tofinga. Whapea nā sos e ngā ruenga. Ua wala wina iei oe maa o mai tātou uma. O lo rowi. E le mantala I lau mena e whai. E ke iai lo koe whapea aku. Ula lua kū me ili skanga I lo kūranga. Ea, lelei. O le noka. Lea sa whaapea, ona whanau. Ma sui fuane I tono le tono o Netherlands. Ia ma malanga mai I tono New Zealand nei. Ma ta alo ai le ta alonga o le lakapi. O le li o Fabian Holland. O se tasi nei o pou tū fau. Ale o le pereki le ua tūlai mai. I le mai ai o ta alonga I tolu. Whaitau li ala o le pereki ma le au malo si mai wharani. O le tangata lea whatu an tolu wai fo I leo an ta longa mole o le peleki New Zealand. Aia e silsila I eila na taumwhainga. Ua peila wa ua leva tausanga. O ta aloe le li o Fabian. I lona tūlanga lea o le loka mole o le peleki. Ia, o le tasila nau tangata o leila ua lunga lona suafa foi. I le wha tūlanga I le mai o I la tau. Lea na matua I maua I le wha o la tautonga. O le peleki ana ta longa tolu e pei ona mawai today. O le isi suafa le ta ua mai I. O se tasi foi o sui. Sa filifili mo moe o le peleki pintai. Ona o manawanga o le tino. Lea sa va peana le mwhai o na wha wawina. Ia le filifili ai tono o le peleki. Lea lo sa moa le na tūtoto. I le no mera fitu. I le talonga. I le astona ina se mawhai antonei. Ina ua le mawhai nisi. Ia ona wha wawina ia le talonga I pe ona moli mawina lea lo sa moa le sunga ia tuple sikirifi. Ia e pe ila ona ta ua mai I. O ila ua ia le au wha o la totonga. I luma I le laina I luma lea le o le breki. O le se mai I le I tua. Ia e ui ele I taalo. Ai o le si le tangata na matua ia wha toa ina. Ia ta longa mo moe lua le o le breki. Le li o Bodie Barrett. Ia po le numerous furulea le au le blues. E pei ona ia le super rugby. Ia a tatu talanoa la ieng. O le li o Bowden Barrett, e pe ona ta ua mai le tusu singale I lunga o le afo. O penga tafa I langi lea le TV tas. O ia e pe o le toi ina fo I le. Po le ale so fo I le o le vasa.
o iana te wha toa ina mantau tā mai lalo le mole meo le vevesi vale I totono o le balai. Mantau wha le mua ne haile sawa le anu le tālonga. Ai misi lava le vevesi ai. I leo so wha I lea ma le pui mai. Ale au mahalo si e wharani. Ona o se manuanga I le sunga ya Rico Ioane. O le na toi whaia I swinga. Ale o le peleki. I le po le as wharaiki. A malama le as tonai. Na pautanga ta le na ta ua mai le swinga o le sunga ya Rico. Ai te mo saule au le as tonai. So le fio lolo anei swinga I era I ton. Ia o na tātou te le mailo. Ia o le sunga ya Rico Ioane. O le whai mai o le manuanga o le mole me o le hamstring. Ia po le maso fui lele e tua o le o ngā vai se I tu rau whaafunga anga le tino. O le manuanga le da. E rea ia ma se me mwhainga vave wha te ai. Na whamile tala fōma. Na pauare me whai le maso ngā pēa o ngā māsai wai māsai. O le mafua ngana le na ti ngā tutui. O le wha mā lo le ri. Ia o le whai ei lo leo swinga. Toi fwoi mai tonu le li a Will Jordan. Ia aiva tutu na I e wha pēnā. Toi fwoi mai ei le I tonu. Ma le ali I o Jody Barrett. Ia a whaila o lena silsilama e mai mo I ei le ali I o Jody Barrett. I le ta longa lena se I mawhai antone. O le sao mai tutonu le ali o Jody Barrett. Malana ta aloina ua toi fwoi mai lana malo longa le sa whai ei le antu Europa. Ia lukwa I ngā momo e fwoi le. E rea ia se meka o se whakafa. Na o na tapea mo li alu male a koi kokong. Ai toi mata la pe toi silsila iai. I le wha e monga mai o le teimi le na mawa I le sikoa a se tasi le au prop a le o le pereki. Le li o Brody McAllister. O le break mai I lo ma le li o Jody Barrett. Le ana ia maua le re ke. Se tasi o li tonga le nta alu mai I le au wharan. I le mea la lea o le anu male a koa. Alu sa o a iai. Ia wai whaantu lau tala. O le defense le au wharani le na whaongaina. Sole. E makua e le lopo whene me ki kawarunga i. Aru aku le anga vale. O le kuku mei ia le au whalang. Aru aku le kamakau. Da i le au wharani. Kiki aku I lunga e mua I le au wharani. Ia pe o tangata na le na stand out mai ala tu ta. I le whai unga o le vaya sona se imwhai today. E le I longa o na tula I mai ia le li o Damien McKenzie. E pe de yelan tano le sama senior fa tiro ina lea I le taimi o le tamu sanga o le Super Rugby Pacific. Ia ein talo sia la wa le sa ni atu foi le tamu sanga o le Rugby Championship. E pe de ia New Zealand Australia e mai si foi o tru. Ia on tu ia. Ia o tau fe lo mai le ta alo o breki. E no folo la ma fa tu solo o breki ma le auto ina lea Africa Egypt. Wala na ufanga ina le upuna utoi ina. Ia wai lea maskanga ka fou makwa fou waha o I tono le au breki. Amina Afrika Egypt. Aya I silusila na iel whaantidonga e tama matu na po o toi ina. O le wha e monga o le haka ia Georgia o le whainga o le menta o le lakapi. Tu wantu ia lanto wingi makwa no kekia. Ia. O le se senga nai pi o le iai. Ja, maar alle tjalong mo mo alle tanto manu sa mo tali alle tjalong ele masino fo. Male awa tonga. Ja, e mi se le masino se tema. Male awa fit.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Someone said if you have more memories than dreams, you've lost your passion for living. Imagine if we actually lived our dreams with our eyes wide open. The problem is not that most people aim too high and miss. It's that they aim too low and hit. We usually get what we aim for. One of the richest men in the world said, "You have to think anyway, so why not think big?" Our dreams shouldn't put us to sleep. They should wake us up to all our possibilities in life. One great leader put it this way: the prize goes to the person who sees the future the quickest, and the best way to predict the future is to invent it. So if you and I can just set our goals, then concentrate on reaching them, we could actually begin to live our life on purpose instead of by chance. But to make our dreams come true, we must live by 3 rules. First, start right now. Second, do your very best. And third, there are no exceptions to the first 2 rules. The former world record holder in the mile run, Jim Ryan, said, "Dreams are what get you started, but discipline is what keeps you going all the way." How many times have you seen exciting new businesses start up with great success, but then after some time, they failed and went out of business? They did not pay their debts, or they dropped the standards of their product and service, so they lost their customers, or they didn't keep up to date and competitive. It's like some of us who diet and lose heaps of weight, but then after a while, we gain almost all of it back because we simply did not discipline ourselves to stay with it and change our daily habits and lifestyle. So are you living by the 3 C's? Commit, concentrate, and complete. Do you have a dream and goal that you will commit to, concentrate on every day, and then complete? Something that at the end of your life, you don't want to look back and wish you had done or lived differently. Why not start now? Ask Jesus to help you know the right, best dreams and goals for your life. Then He will also help you with the discipline and willpower you need to really live your dreams with your eyes wide open. Just think a minute.
si Fofogamua le whakasāwe pese le whakasāme le whio ango sili i le montele i sila whai tolunga tuai le polkala bina o le Think a Minute mo ema mo i tātou umalawa le ni whaenga o le whia whamalo tuai le to whai a Aoauli John Tungia ia malana whangu fuala au lo whenga i maia nei teimi o le whia vi pali sina malo soi fuama le langi e mama 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Wa to i vane minuto na tale o le July fama wa to longa to ina mo se tu mo isa mo le ringi fiafi o le asunga fua o le asanga o le tu mali i le tātou mawhutanga e poto le tautai e le teimi e sasi e ilana vai. Ia alo whele tua, ma taitai antulo o tau soifu ma le bantu wola i le aso anta e o toi whei loai. I lunga o pēa mga ngano le. Ia o le ua tupena mai, ia le sao le fionga ia le antua savea. Ia tauta mawhuta le ringi fiafi se i o le tulai fitu i le poa nani. Maratua e wha tikeri, ia le manulu o le poa nani. Lona winga, wha prangiki, lima pēa kōking. Ia mau pulo e fiku. Tala wātu i leuso ia Tala Smith ma le lantu vaenga. Ia o le mafuto mai fo i le tautua whāwau i le ni vaenga le aso le Radio Samoa mai au ki lani New Zealand. Manu i telewe le a lava singa o tutoe. Ia mamana tua tātou whala au. Wa ngalo ia u kausanga ngaka ila wingu whala au. E umao le luafi. Tolo imata Ale peninsula mai molino Le tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi Se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi au kele Nofo imama pei Lesi tau langa o Samoa Mana tua pea o polu Ole ingole osu o motu Ele mawhai hanga o nangalo Le tape mali o maisingano Olo o nofo hai tine matama yunga lona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu
susu